A kal cang. Ka van phit la. Ka he. Vawleicung hmunzakip a ummi zumtu nulepa hawikom dawt vialte hna nan dam cio hna maw? Nan zate kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nihin ni caan tiang damnak a kan pe i nunnak a kan zaangfah rih i atu bantuk hin Pathian bia le hla in thazaang la kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian a si. Bawipa nih sunparnak co selaw tu bantuk hin a fale kan nih kan nunnak zongah Pathian bia le hla in thuk chin kau chin in nifatin kan nunnak hi kar kan hlan khawh nakhnga ding caah Bawipa nih lam kan hruai rih ko seh ti kha hika hin biahram thok ah nan zate nan kut ka van in tlai duh hna. Gospel Ministry International nih tu bantukin zarhkhat ah voikhat hi cu hlan ah cun Pathian bia in thazaang i peknak in atu bantukin ram le miphun ca thlacamnak in caan kan rak hmang tawn. Nihin ni caan ah hin tlawmpal te caan zeimawzat kan van kal hnu ah thlacamnak lawng si loin tu bantukin Pathian nih khuaruahhar in a hmanmi a fanu le a fapa hna zeitindah atu bantukin anih nu anih pa tiah le anih anih tiin Pathian thawngṭha sawmmi dirhmun ah an dir khawhnak hi zeitluk in dah kha phen ah khan khi a phen ah khin zei bantuk nun in dah an i thok i zeitindah Pathian lei ah kar an rak hlan i atu bantuk hin nun hrawmh awk tlak tiang tiang dirhmun ah Bawipa nih thlaw a chuah hna i Bawipa nih lam a hruai hna ti hi zumtu kan zate nunnak ah nun cawn awk tlak taktak le theih kan herhmi a si ko. Thazaang kan i lak ding hna le kan i zohchun awk ding hna a si ko timi hi kum thong hnih le kum 26 cun hi bantuk lei program ah hin i kal ko seh tiah kan ti caah hin atu bantuk hin Bawipa nih a cawisan cuahmah mi hna, Bawipa nih ai cuit cuahmah mi hna, fanu fapa hna hmangin atu bantuk hin biaruahnak, thazaang i peknak in caan kan van hmang i nihin ni caan zong hi a sunglawi tuk hringhran. Atu lio caan ah hin Bawipa nih ai cit cuahmah mi, Bawipa nih a hman cuahmah mi a fanu hika hin event Nancy Thapar tu bantuk hin caan na kan pek khawh caah kan i lawm taktak si. Siamah Nancy na cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan nih hi atu hi Denmark ah kan um lio a si. Kan tu ah hin hika hin kan siamah nu hi siamah Nancy ti zong in kan auh. Cu lawng si loin Abisak nu ti zong in kan auh. Kan nih he hna lebang hin cun hmunkhat ah rianṭuan ṭi, ṭhu dir ṭi, zei kan ti la thla cam thla cam ṭi kan si tikah hin i ngamh tlak ngai ngai in siamah Nancy ti zong hi kan au kho ti lo. Tu hi Abisak nu tiah kan ti le Abisak nu nih hin kan hmurka hi a kan zei kan ti la a kan kan i ziak ngai cang le Abisak nu nih hin a kan thlum ngai rua. Cucaah cun hin ni caan zong ah hin kan caan ah siamah kan van ti chel a caan ah Abisak nu kan van ti chel in tu hi kan van zeite kan van auh te lai i cutik zong ah hika hin mipi nih tiah nan van kan theihthiam te lai kan siamah zong nih nan van kan theihthiam te lai ti kha van chim ka duh ko. Australia cu atu hi nan zan a tlai ngai cang. Nazi 10 reng lo si cang ti tu hi 10 reng lo si cang. Zan tlai hnu pi ah i zat cang hnu ah tu bantuk hin caan na van kan pek caah kan i lawm tuk hringhran ti kha hika hin van chim ka duh ko. Laimi lakah hin Pathian rian ṭuan ah hin pa hi cu kan tampi ko natein nu hi kutdong khiah khim te hi kan si hna hei ti ko usih la ti. I cu lak zongah atu bantukin Khrihfabu van zohkhenh pa Khrihfabu ah hmun kip ka kip ah evangelist dirhmun in a van kan chawh hnawhmi kan nu pakhat a si ve. Cu minung tlawmte kutdong khiah khim lakah hin atu ah hika hin kan siamah nu Evan Nancy Thapar zong hi kutdong khiah khim chungah nu pakhat Bawipa nih chiti a thuh i ai hman ve mi ai cit ve mi a si. Tu bantuk hin caan na kan pek khawh caah khan kan i lawm tuk. Nangmah le na chungkhur khar zong Bawipa hlei ah zeitluk in dah caan pek in nun pek in kar nan hlan timi nan tuanbia kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Hi vialte hi Bawipa nih Bawipa nan duh le Bawipa nan dawt ruangah a si i Bawipa nan duh Bawipa nan dawt nun i pek caan pek taktak in Bawipa kha nan i tlaih chih ve le nan zulhnak cungah Bawipa nih khuaruahhar in nan nun ai hman ko timi nihin ni caan ah kan hmuh tikah hin kan i lawm taktak si. Bawipa nih nangmah zong in hmang chinchin in in thuam chinchin ko seh ti kha hika hin ka biahram thok ah Bible van rel hlan le hram hramthawknak thla van cam hlan ah van chim ta ka duhmi a si le a si ne si si ahcun hika hin a rak kan zohtu vialte hna zong zaangfahnak tein nan telephone kha van i lak ulaw van kan share piak dih cio ve ula ti. Gospel Ministry International tu bantukin a sunglawi tukmi biathli Pathian biathli ai ruah ding kan si cang caah hin nu le tampi fanau hna tampi pa le hna tampi nih thazaang an rak lak khawh ve cio nak hnga ding caah khan rak kan share piak cio u law ti kha hika hmun hin van chim ka duh ko. Nihin hi kan singer pawl an kan ṭhutpi kho lo. Tu bantuk hin kan caan tete kha a van i dan pah ca te ah khan caan caan tete ah hin cun anmah lei relrem lonak tete le kan caan ruangah hin an rak kan ṭhutpi khawh lo caan he a um tawn i nihin hi an rak kan ṭhutpi kho lo. Kanmah pathum tu hi hika hin kan rak ṭhu te ko la timi kha hika hin van chim ka duh. Hlasa zong kan nei lai lo. Zei si hmanh ah Pathian bia tu tam deuh in kan i ruah ko hna la ti kha van chim ka duh ko. Asine si ahcun nihin i Pathian hika hin biaruahnak kan van thawknak ah a van kan hruaitu ding ah hin Bible ca ka van rel lai le Bible ca ka van rel khawh in an zate hin kan program Bawipa kut ah kan chan hna lai. Keimah nih thlacamnak ka van neih te lai. Isaiah 61 dal khatnak ka van rel lai. Bawipa Pathian nih thlarau in a ka khahter. Sifakmi hna sinah thawngṭha phorh awk le lung a kuaimi hna damter awk le sal i a tangmi hna sinah chuahnak thanh awk le thong chung i a ummi hna sinah luatnak thanh awkah a ka thim i a ka thlah. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa nih chiti an kan thuh tikah hin Jesuh Khrih nih kan nunnak ah a Thiang Thlarau in hmunhma a lak tikah hin kanmah ca lawngah a si hrimhrim lo. Kanmah nih kan luat, kanmah nih damnak kan hmuh, kanmah nih teinak nun kan hmuh din aiza in vanram kai ding kha Pathian a kan tinhpiakmi a plan a si lo. Kan nun nih kan co vemi hrimhrim zong kha Mathai 28 zongah a ti bantuk hin khuazakip ah va kal i miphun vialte kan pawngkam, kan hnu, kan hmai, kan keh, kan vor a ummi kan innpa chakthlang, kan unau tiang, kan fale tiang nih atu bantukin kan hmuhmi Bawipa Thiang Thlarau nih umpi luatnak, teinak nun, zumh awk tlakmi sinak nun in kar hlanter kha Bawipa nih an kan duhmi a si. Cu nun cu nihin ni caan zongah hika hmun a rak ṭhumi kan zate nunnak zongah ṭhawng chin le karh chin le kau chin in um ko seh timi te kha van chim ka duh a si ni ahcun nihin chun kan program Bawipa kut ah kan van chan ta hna lai thla kan cam lai. Hallelujah a lian nganmi kan Pathian Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Na fale kan cung na kan dawtnak na vel ngaihnak hi a lian ngan a thuk in a sang hringhran ko. Maw a lian nganmi Pathian Bawipa na kan dawt caah nihin ni tiang nunnak caan na kan pek rih. Bawipa kan thaw thawchuah dawp ding na kan pek rih. Kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat i nihin ni caan zongah Bawipa le ka Pathian nung tuah dingmi tampi a um, thim dingmi tampi a um, kal hnawh ding tampi a um. Bawipa Facebook zongah hin zoh ding thil tampi a um sihmanhsehlaw atu lio caan thengte zongah Bawipa na bia ngaih ai thim i Bawipa le ka Pathian nung na bia chungah Bawipa thazaang lak ai thim mi na fanu na fapa hna Bawipa nangmah nih thluachuah na kan hrawmh rihmi cungah kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa cuticun atu kan caan hmannak zongah hin nangmah nih kan umpi law Bawipa minung tampi nih na fanu Bawipa aw hika Abisak nu hmang in na tuahmi thil lian ngan khuaruahhar hna le Bawipa amah sinah na chiahmi Bawipa na biathli tampi cu Bawipa vawlei cung kili ummi hna kan nih Laimi na fanu na fapa le hna nih a thar in thazaang kan i lak i maw a lian nganmi Pathian na dawtnak na velngeihnak ṭha chin pakhat hnu pakhat a kan relter thiamtu a Bawipa a cannak lai ding caah tuchun kan program hi nangmah na kut cak chungah kan in chanh ko. Bawipa nangmah nih kan umpi ko, na thiang thlarau in kan umpi ko. Bawipa le ka Pathian nung a hlei in na fanu nunnak zongah Bawipa nangmah nih chiti thuhnak um rih seh. Nangmah na thiang thlarau umpinak le thuamnak um rih ko seh. Bawipa cuticun nangmah nih na bia cu a hmur a lei a dang ah khan run chiah piak ṭhan law khuaruahhar in hi na fanu nunnak hmang i Bawipa na chiahmi na biathli kha tampi nihin ni caan ah Bawipa kan nih lakah a thar in Bawipa na fanu hmang in run phuang ṭhan ko. A nun hmang in Bawipa le ka Pathian nung khuaruahhar na sunparnak na langhter le Bawipa le ka Pathian nung na tehtermi kha khuaruahhar in na fanu hmang in Bawipa nangmah nih a thar in kan nih lakah run phuang ṭhan ko. Bawipa Thiang Thlarau nangmah cu kan in sawm. Kan nih lakah nangmah nih hmunhma run la ko. Ngaitu vialte thinlung zongah khuaruahhar in Bawipa le ka Pathian nung na biathli na biatak cu fiannak nangmah nih run pe ko hna tiah nihin chun kan program kan caan vialte nangmah na kut cak chung chanh buin thihnak in a tho ṭhanmi kan khamh Bawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. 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 Sine seh kan i lawm tuk hringhran ne sini ahcun hika hin Monica pa sinah caan ka van pek lai i amah nih hika hin biaruahnak siamah kan siamah hin van nei lai i a karlak ah caan tete ah keimah zong a herh ning in ka van i tanh lengmang ve te la le kan zate thlacamnak he ngai ṭi hna usih law kan thinlung ah Bawipa hi na fale hna hmang in kei ka nunnak ah zei bia dah ruahnak ka duh ve, zei rian dah fialnak ka duh ve, ka nun hmang in Bawipa nang nih zei thil lianngan dah hi na fale hna hmang in nangmah nih tuah na duhmi a um ve, hngalhternak ka duhmi ka hngalhter ko ti kha thlacam bu te he nihin ni caan ah Pathian bia rak ngai ṭi hna usih tiah hika hin ka van in sawm hna. Sini a si ahcun hika hin Monica pa sinah caan ka van pek lai. Hello, sasa kha kai lawm tuk. Tuzan lei ah hika ah Monica nu nih a van chim cang bantukin Gospel Ministry nih zarhkhat ah voikhat Pathian bia i ruahnak le miphun le ram caah thlacamnak kan tuah tawnmi kha tukum kum 2026 cu zeisi zong ah Pathian rianṭuan kan pastor te hna, evangelist te hna, kan nu le kan pa hi biaruah deuhnak in tuah ko selaw tiah kan ti. Cutin cu Bawipa nih nihin ni tiang lam a kan hruai. Atu tan zarh hna zong hi bantukin hika ah Abisak nu nih caan sunglawi van kan pek caah hin kan i lawm tuk. Kan singkar utu cu a caan kan van i palh ruang le pakhat khat ruangah khualtlawn ruangah a kan telpi kho lo. Sihmanhsehlaw hika ah Monica nu zong a van kan ṭhutpi ve. Pathian bia kan i ruah hna lai i Pathian bia kan i ruah hlan ah rak kan siar piak cio law kan hawinu kan hawipa hna nih rak hmu ve cio hna selaw ti kha kan siaherh ngai. Siselaw hika ah Abisak nu Pathian bia ruah ding caan ṭha na van kan pek le kan i lawm tuk. A zei hlan te ah atu hi mi tampi nih kanmah Europe lei hna cu an in theih deuh ngawt cang. Atu hi a kum hnihnak a voi hnihnak na rak ra cang. Cun Norway zong voi hnih na kal cang, Malaysia zong na kal, Canada zong na kal, US zong zeimawzat na kal cang i zapi nih cun an in theih ko la. Sihmanhsehlaw an in theih chinchin nak ding ah a pakhatnak bik ah theihternak na chungkhar khar kong siseh, nangmah kong siseh van kan chim ta law. Cun a pahnihnak ah Pathian rian na pianthar ning le Pathian rian na ṭuan ning kha van peh te law cu khawh cun zeidang dang kha biahalnak ah kan van lut te la timi te kha sawm ka van in duh. Siselaw nangmah caan ka van in pek ta lai. Siseh, sile a hmasa bik ah atu bantukin hika hin Monica nu le pa nih tu bantuk tein siaherhnak te he vawleicung hmun zakip i ummi kan miphun hawi hna sinah atu bantukin Zoom le Facebook Live tein Pathian bia i ruahṭi kho ding le atu bantukin hmunkhat te ah thazaang laṭi kho ding program nan van suaimi cungah hin kai lawm tuk e. Bawipa nih mithmai a ka hoih ve si ti ka van ruah caah khan Pathian zong ka thangṭhat i Bawipa nih sunparnak co sehlaw tuzan ah kan tuahmi hmang te hin le kan hmur kan ka hmang in Bawipa nih a bia a thlahmi ka nih khat te hmang in kan miphun caah luatnak le damnak zong si hram seh ti kha kei zong ka thlacamnak a si ve ti kha biahmaiṭhi ah van chim ta ka van duh ve mi si. Si kai lawm. Keimah hi ka min cu Nancy Ṭhapar. Nancy hi Bible sianginn ka kai hnu ah kai chapmi si. I ka chuahnak in ka min taktak cu Ṭhapar ti ka si. Khampat ah Khampat ah ka chuahnak taktak hi cu Hnatchawng Hakha li ah khin si. Ka pa hi palik rak si le Khampat ah kum hnih ka si ah hin kan pem le Khampat Ṭhanglian kan si. Khampat chuak te khin kan vai chim ko. Le ka pa hi Vanzang si. Ka nu tu hi Thangzang si le Kawl ah kannih hi Kawl ah a chuakmi kan si. Cun voi ah Bible sianginn Rangoon ah GFA kan ti le Gospel for Asia Siano Chum Bishop No Sum mu sianginn ah khan 1998 ah khan BTH ka rak dih ve le ka dih in missionary ah ka rak lut colh ve. Missionary ah Minkin timi Kalewa le vei kar ah khin Mungyua kar ah khin si. Khika ah khin missionary in ka rak um. Cu khawh hnu ah cun kanmah Khampat ah church ah kai ṭhial an van church nih khan kanmah kan fanau te he si cu Khrihfabu ah rak lut ve ko seh tiah an ti i Khrihfabu ah khan kum thum ka ṭuan. Ce hnu ah cun missionary ah ka kal ṭhan. Taungci ah Shan ram ah khin Taungci ah khin 2003 in 2007 tiang khika khin missionary in ka rak um ṭhan. Cu hnu ah cun Malaysia 2007 kum dongh lei ah khan Malaysia ka rak phan i atu kan pa hi thlualam a si. I kan pa hi Pathian a duhmi rawl ulhnak thlacamnak tete ah CCF ah khan rak ra tawn le rawl ulh thlacamnak te ah ai tong i khatete khan ai theimi kan si. I Keimah zong thlacamnak CCF ka ṭuannak in Monica nu he a theimi kan si ve ko. Ah, a si tak. Kanmah CCF zong ka chuah. CCF thlachuah phusa kan si ko hi. Te khan thlacamnak ah kan i tong, tete khan thlacamnak ten ai thei i ai ṭhi ai lami kan si. Fanu pahnih Malaysia Bawipa nih a kan pek hna le upanu hi Abisak kan van timi cu si a niang nu ahin Genevieve Van Bawi Iang kan ti le an nungak ve cuahmah cang. A niang nu kum year 11 tang hlei khat kai ve cang. An nungak cang. Le 2013 kum dongh lei ah khan Australia he kan rak phan. Kan rak phan le Australia kan phak hin cun Bawipa nih Thiang Thlarau nih lam a kan hruai ning hi kan nupa hin rawl ulhnak tein a kan hruai hmasa. Thlacam lo hin kan rak um kho lo. A hlei khun in keimah hi thlacam lo hin ka rak um kho lo le niruk ni paoh ah hin Khrihfabu ah thlacam hruaitu hna hi rak kan lau law tiah ka rak ti hna i ka rak zulh hna i khatite khan thlacamnak ah cun kan um kan kal i Bawipa nih rawl ulh thlacamnak te hin a kan hruai hmasa i a dotdot tete in cu hnu ah 2013 in 2018 tiang kha rawl ulhnak in Bawipa nih a kan hruai kan nupa in cu hnu ah cun zeimawzat te Khrihfabu tete nih crusade an van ka sawm home crusade tete in kai thok hmasa cu hnu ah cun Khrihfabu leng ah crusade a ka sawm hmasa bik tu hi vei khi an si Zophei Khrihfabu hi ka nitlak lei i Zophei Khrihfabu khi an si le Melbourne anmah ummi Melbourne ummi Melbourne nitlak lei anmah nih khin an van ka sawm le live in an van thlah tikah khan kha khan mipi nih ramdang tete zong nih theih hram an van ka thoknak te kha si le anmah thawng te khin mi nih an van ka theih hngalh ve i tete hin thawngṭha chim ah a lut a chuakmi ka si le Khatite khan kai thawk i 2021 ah khan atu kanmah Khrihfabu MIBC Khrihfabu nih hin zei si paoh ah Pathian na duh le Pathian rian ah ai hmaithlakmi na si ti kan hngalh caah Khrihfabu chungte ah hin hong kan luhpiak ve ko law tiah ṭha tein Khrihfabu bupi hnatlaknak le general meeting biachahnak tein tete khan kan inn ah an kan len i Khrihfabu chungah evangelist in an ka lak le part time in tete khan Khrihfabu chungah rian ka ṭuan. Khrihfabu nih theihpinak tein Khrihfabu dang tete nih sawmtu kotu ka neih a si ahcun EC nih ka kong ka ceihpiak hnu ah cute cun thawngṭha chim ah tete hin Bawipa nih kutka ka on piak ve a um kal ve cuahmah mi si. Cun a hlei khun in kan pa nih hin a ka dirkamh ngaingai. Amah zong hi thla a cam, rawl zong a ul. Atu bantuk i thawngṭha chim ka kal hmanh ah khin na chim na kal a ti lo, kan kal ti khin a ka ti zungzal. Amah khi a mipum na kal lo na tein innchung tang in a rak kal ve. I amah nih herh awk um lo tein ka nung in thla a ka cam piak, a ka dirkamh, inn lei ah a sia herh sual lai tiin thazaang a ka pek. Cute cun Pathian rian ah a kal ve cuahmah mi ka si. Cun nanmah hna zong nih Europe ah nan van ka kawh sawmnak thawng te khan Europe zong cu ka hong phan. Europe na Denmark siseh, Norway siseh, nanmah ministry bak tein tikhan ka rak phan i cu lawng si lo. A caan lio te van si le Seven Churches tiang zong in Turkey tiang zong ah nan ka phakpi, Rome tiang zong ah nan ka phakpi. Si kai lunghmui tuk ve. Si atu bantukin Bawipa nih a kan tontermi kan si ka van ruah i Bawipa zong ka thangṭhat ka van i lawm tuk ti kha keimah kong ah cun siseh law te cu hika ah Melbourne ah Pathian rian kan ṭuan cuahmah mi te a si. Cucun pahnihnak cu zeimin a van ka ti cu Pathian rian ka ṭuannak kha Pathian Pathian rian Pathian dawtnak le theihning kha zapi hrawm awk a ṭhami um la maw? Ṭhen kha pawl cu thlacamnak hna in maw zu le sa sin in maw asilole camping crusade in maw a phunphun an thei. Cu khawh cun Pathian dawtnak na theihnak te pin ah khan mission na ṭuannak ah harsatnak tete hna na tonmi um maw? Palik hna nih tlaih ding phunphai kha na chim tawnmi te zong kha bia le lam pha tiah mission rian na ṭuannak kong te zong kha van kan hrawmh ta law. Oh, siseh. Si ka pianthar ni ngaingai hi a chim awk ka thei lo. Hi pulpit zong ah thawngṭha ka chim pah hin tette ka khan lengmang. Pathian bia a ṭhawnnak a hmual kha ka langhter lengmang. I a ruang cu keimah hi fanu fangkhat ka si. Ka nu le ka pa nih an ka dawt, ka tlonglor, kai nuam ngaingai. Cuticun a rak ummi ka si. Le ka nu nih hin ka nu hi thla a cammi si, Pathian a duhmi si. Hi fanu fangkhat kan neihmi na si caah vei ah Pathian rian hi ro ah kan pek a ti le amah ta kha siseh law cu bangin ro ah a ka pek Pathian rian hi ka caah tha zong a ka campiak i kan lo bak hi kan pawcawmnak kan lo tang zaruk hmun mu a ṭin in cun ṭin thongkhat le ṭin zahnih hmun bak hi keimah Bible siang kainak ding bak ah ka nu nih a zuar. A zuar i cun Bible siang na rak ka kaiter le i a unau nih an rak kan cawkpiak mi te si i an ngeih zong rak chia an lung zong rak fak hi tluk in nan sifak nan harsa tuk le nan pawcawmnak tel ah siseh tiah kan in bawmhmi hna cu cu hi na fanu siang kainak ding ca i na var zuar cu ti zong ah an van ti phah le ka nu nih a timi hna cu a si. Vei ah ka fanu nih hin vei thlarau tlau tampi va tlai seh ti cu ka saduhthah le ka thlacamnak zong si. Sihmanhsehlaw thlarau tlau a va tlaih khawh te lo hmanh ah vei Pathian bia nih a ciah a si ahcun Pathian bia nih a nun hi a thenh te la le ai sersiam te ko la ti hi ka nu nih a zumhnak zong si i a thlacamnak zong a si. Le ma cu zumhnak le thlacamnak te he cun Rengkun ah Bible siang kai ah a rak ka thawhter le cu hlan ah kan no lio ah camping hei ti tete hna cu kan rak kai ve lengmang hme te ti. Cun ka met tein Sunday school a ṭhangmi ka si. Sunday school zongah kum chiar hi pakhatnak laksawng, kai tam laksawng hi a rak la pengmi ka rak si. Le asinain tlonlen le kan van cutzat tikah khan nungak ot at kan van si tikah tlonlen a nuamhnak ah khan khan kan rak tlong leng le sihmanhsehlaw ka nu nih Bible sianginn a van ka kaiter i kum khatnak ka kai tiang ah khin cu a zeiti khin ka um ti khi Pathian bia duhnak zong khi ka thei lo asinatein a kum hnihnak second semester kan van kai bak ah khan cun ka rak i thleng diam cang. Pathian bia nih khan a rak ka ciah tuk cang. Cu kai thlennak hmanh zong cu a ruah awk khi ka hngal lo. Bible hi ka rak duh tuk cang le Bible lawngte hi ka kau Mirang Bible ka ti, Kawl Bible ka ti, Lai Bible ka ti, mah kha ka zoh tawn hna. Te khan Bible kha ka rak duh tuk le voikhat cu sianginn kan kai class chungah khan Bible ka van fian lomi te khi kan siaci siaci tiah kan rak auh le atu ahcun bishop tiah kan auh cang le mu bishop lo chum mi khi khi ka spiritual father bak si thlarau lei kam ah ka pa tiah kai chiah mi si amah nih khin Bible cu ka van hal ah siaci mi hika hi dang ah zeitin dah hika nih hin Bible nih hitin a ti le a sullam zeidah a si hnga ti khi ka hei hal le ma cu ahcun a van ka lehmi cu aya thapar nangmah bak hna hi Bible hna na van leh thal ve cangmi hi cu mak tuk e a van ka ti le Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ahcun a mak ngai ma cu a bia te bak cu dawh Vai ah Thiang Thlarau nih rian ṭuan le ka nun a van ka hmuhtertu ka chunglei mit khi pup tiah hong ceu seh law van i au seh law cu bantukin cun ka thinlung mit kha hong dei le aw a si tak a ziah cu hlan ah ka rak tuah tawnmi ka tuah ti ṭung lo ka tlonlen tawnmi ka tlonlen ti ṭung lo ka duh ti ṭung lo ka duhmi pei ai thleng cang hi timi kha ka van hngalh le a zeiset ni te khoi zeitik ni theng te ah ka piangthar ti hi a ruah awk ka hngal lo aho cawnpiaknak an a si ti awk zong ka hngal lo nan ka hngalhmi tu cu Pathian bia nih a rak ka ciah tuk caah khan Hebrew a ngan 12 hme pali i Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap nih har vainamnak in a har deuh a timi hlanglak in a cheu khawh, hliah le cang, ruh le thlik, nunnak le thlarau ai tonnak tiang kha a cheu khawh a timi kha. Makha Pathian bia nih khan a rak ka cheu dih. Pathian bia nih ka ruah ning a rak ka thlen dih. Cu tikah cun ka nunning ka ziaza kha a rak i thleng. Ka chunglei lungput a rak ka thlen tikah ka ziaza le ka nunning zong kha a rak ka thleng le a ni set hi zeitik ni set ah ka piangthar ti hi calendar le vei ah no ah diary ah i chiah awk ngaingai ka nei lo. Si si si. Mm. Si cu te cun Zeita Bawipa cuti si ahcun Khrihfa hlabu ah zeitik ah dah Pathian nih Thiang Thlarau nih minung a thlen kha ka thei lo Mm. ti Si. kha mah kha sak cu ṭhen kha pawl cu an pianthar ni thla hna kha an i thei. Sunday te hei ti bantuk mu. Cheukhat pawl cu atu na ti ni sa khan zeitik ah dah Pathian nih mi lung a thlen hi ka thei lo ti bantuk in Pathian bia kha kan cawng, Pathian bia nih khan a kan chiah le kan rak piang thar dei ko cu kha bantuk a si le a ṭha tuk a ṭha. Si. Mi hi ca hin ka ti zungzal Pathian bia hi a chaw a ṭhawng tuk le mi mi piangthar mi lawng nih Bible hi rel ding ah ruat hlah u. Mi thiam mi piangthar lo mi ko nih hin piantharnak ding ca Bible hi rel ding si tiah ka ti zungzal mi a ṭhawng tuk Pathian bia hi a rak kan thlen dih. Cabak cabak. Sisala mission rian na ṭuannak ah harsatnak tete na tonmi hna um maw? Cun zeitin kha nai lunghmuihmi tete mission rian na ṭuannak he pehtlai in ka khat hnih in van kan ruah tuah ca. Siseh, mission rian ka ṭuannak kong he pehtlai in hin Minkin Myone Chiapin timi ah khin sile Ṭawngdun Cawng ti an kawh le khua 32 le khua hnih nel rawn ah khin sile khuakhat le khuakhat hi an i naih tete ken i tlawn khawh dih si. Ma cu Chiapin timi Minkin Myukhuei ah hin missionary cun ka rak um. Ka rak um le atu Mahamyain lam Mandalay kalnak lam kha a rak ṭhat lo caah khan lam thar an pho le atu Ṭawngdun Cawng khin Mandalay kalnak lam kha an rak tuah lio si. Ma cu lio cu si Bawipa nih a kan zaangfah i Guitar tum hi ka thiam lo natein D key le Z key te khi ka rak thiam le Kawl pawl lakah chun ah rian an ṭuan dih, len awk an um lo. Zan lawng ah hin minung hi an tling. Le cucaah cun zeitin hlei hi mi hna sin thawngṭha ka chim khawh lai ti kha thla ka cam ve lengmang. A ruah awk hi ka hngal lo. Asinain guitar te kha ka nei le ma cu guitar cu zan a muih a van i thawk bak khin guitar kha thang nawnpi khin ka tum le hla fung khat hnih te ka thiammi Kawl hla te kha thang nawn tein ka sak le ma Kawl khuate kan ti cu nu chin chapi guitar van tum kha amak khi an ti kho tuk. Pa hman guitar tum thiammi an um bak lo cu mu. Tu lak bak ki guitar in tual bak ki khi Kawl lei inn khi cu vei thlalong ong vei khi um hlah mu akam inn le inn leng veranda ah khin ka ṭhu le guitar cu thang nawn ping ka van tum mi hla ka sak mi an van theih khan cun va sawm bak khi an hau lo inn bak khi an khat ko khat thlurh in an hong le kan inn cu an khat le aw an tam pah cang ka van ti khan thawngṭha tawite ka chimh hna khatete khan rian kan ṭuan le Bawipa nih thluachuah le innchungkhar pakhat an fale pahnih an nu an pa le tiin Jesuh Khrih dawtnak kha an theih le tipilnak kha kan pek. Amen. Tipilnak kan pek hna le annih vei ah khan an khua hi miang nih a kulh le khualuhnak si kaw ma cu ah tipil kan pekmi hna kha an khuapi nih an rak kan hmuh cu mak kha an rak kan chawnh tikah khan anmah Kawpaka Kawpaka luci Khrihfa upa kan ti ko la cu anmah Kawl pawl phungki pawl Kawpaka luci pawl nih khan Bu hmu ting ṭhuat sinah an rak ka report cu. Bu hmu ting ṭhuat cu khayai a dui mu. Atu lam an phoh lio i lam a rak chektu, a rak zohtu, ṭuanvo neitu kha si le. Cu lam a hong zoh pah lio ah khan ai tong ngelcel le an ka report. An kan report le cu ahcun kan hawile kha cu khuadang ah ummi an si caah khan keimah le kan khuapawng i a ummi Falam a si le ma cu hna cu pa he cun Sia Lal Cung Nung kan ti le amah he kan kawhṭi le kan va kal kan kal le ah palik an tling ṭhana saya pawl an tling dih inn khat te hin khuate kan ti nih cu Khrihfa nu siamah nu an auh le a hro la a ṭhawl la ti kha si tikah khan an khat cikcek an tling dih inn kam zong hi an khat dih cu ahcun khua chung i tlangautu nu nih khan hong ka auh le ka va kal le ka va luh bak ah hin pistol bak hi a kut hin tin ai thlir le hi tin hi an na hram ah hin tin ai bunh le hi na hmu maw hi ka pistol hi a ka ti colh sayama zong a ka ti duh lo kong ma a ka ti rak put a ka ti le a thir bak hin ka thir ve cu cu lio cun kum 20 le kum khat lawng ka si rih. Ka no rih. Experience zong zeihmanh ka nei rih lo. Cu ahcun a ka hro le ka va kal le kangmah la ṭhai a ka ti le ka va ṭhu. A thir bak cun ka thir ko. Zei hlan na hong ti a ka ti. Thawngṭha chim ah ka ra ka ti. Na miphun an um maw? Um hlah. Khrihfa mi an um maw? Um hlah. Kha na miphun zong an um lo, Khrihfa zong an um lo. Cucun hika sianginn hi nanmah Laimi pawl kainak ding sianginn zong a si lo tiah a ti khan Pu Lal Cung Nung i a tu le pahnih kha keimah min in Khi mi ba auṭhing tu kusa in khan min ka va thut piak hna le siang ka va ap hna tikah khan maka kha hi sianginn zong hi nanmah Laimi siang kainak ding si lo tiah khan a rak kan hro len cong auchi pa zong kha aziah na lek kham hna ti le hro len. Khua bawipa zong kha aziah hika hin nan lek khan le inn hlan hlah u law umnak a neih lo ahcun a tlung ko la cu te ṭhawl zong hauh ṭung lo tiah khan a rak ti le khati khan a rak ka hro ka thir tuk zei chim awk khi ka thei lo a khawn bak khan a ka khawn ve ko kha khan zarh khat caan kan pek zarh khat chungah na ihphah tom i tim law tlung na tlun lo ahcun zarh khat hnu ah rong ka va hleh la le ka hong kir ṭhan i kan ṭhan a si ahcun na hmu ko lo ma hi ka pistol hi ti le a tlerh bak cun a ka tlerh kha khan zarh khat cu a tling le kai ṭhial lo a van hong ṭhan tikah khan an van ka auh ṭhan an van ka auh ṭhan le kal lo awk cu ṭha ti lo ka ṭih tuk a thir bak khan ka thir asinain ka ṭum le tang khi ka ṭum cang tual ka phan cang cu ahcun ka lungthin chungah khin kir rih law thla cam ta ti bantuk kha chimtu ka nei chunglei in Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak i a ka chimh tikah ka kai ṭhan inn cungah cun ka kai ṭhan le thla ka cam le Mathai chung i Jesuh Khrih nih keimah min ruangah biaceihtu hna le uktu hna hmaiah an in chuahpi hna tikah zeidah ka chim lai ti kha vai ruat cia hlah u Thiang Thlarau nih an pek te hna lai. Cun nan ṭih hlah u keimah nih kan umpi hna lai tiah a timi mak kha Bible caang bak kha a van ka pek ko cu. Ma cu Bible te cu ka van kau le ka van rel bak khin ka ṭihnak vialte kha a lo dih. Hnangamnak ka co cawl, daihnak ka co cawl. Khan ka va kal le inn cu ka va phan le kot ka hram ka va phak bak khan a voi khatnak bantuk khan kaungmah cu a ka ti rih kaungmah hong ṭhu a ka ti le e ka ti le ka va ṭhu. A hmai cem ahcun a ka ṭhutter. Cu ahcun kha zarhkhat kan pe ko lo ma kha a ka ti le pe a tling maw tling cang a ziah na kal ne lo ah pu mu biachimnak nawl na ka pe kho ta hnga maw ti kha ka hal zeidah na chim la chim a ka ti le a pistol cu a ṭhum bak khan a ṭhum duh lo a ka tlerh ning hi a mak tuk ma cu ahcun Ah, bu mu a si tak. Kan hnung na rat ah khan Lai miphun hika hin nanmah kainak ding sianginn a si lo tiah na kan ti le cong auh pa zong kha Lai miphun a ziah na cohlan hna ti zong ah na rak mawhchiat le. Kannih Lai miphun hi uh, Kawlram mi nainganta kappia ṭha te a neimi mapungṭin a neimi rammi sinak a neimi kan si caah hin Laimi nih hin Kawlram chungah hin fimthiamnak cawnnak nawl kan nei lo maw? Tiah ka hal pakhatnak. Pahnihnak ah biaknak zalonnak pekmi chungah hin Khrihfa hi bata ci leyet chungah ai telmi kan si. Cucaah cun zalong tein biaknak nawl a neimi kan si ti kha kan cozah phung le lam zongah ummi si na theih bantukin Khrihfa ka si zongah ka Khrihfa miphun hawi an um lo zongah ka Pathian cu zalong tein biaknak nawl ka nei lo maw? Thangṭhatnak nawl ka nei lo maw ti kha pahnihnak. Pathumnak ah inn hlangtu le inn neitu karlak ah lungtling tein na u tabaw tu sa choh in aman ṭha te kan i pek khawh ko le kan i hlanh khawh ko a si ahcun inn hlannak nawl ka nei lo maw? Ka pawcawmnak ruangah maw, khuasak tintuknak ruangah maw, ka miphun hna Chin State a si lo zongah Kawlram chung paohpaoh ahcun pawcawmnak ruangah maw, khuasak tintuknak ruangah maw, pakhat khat ruangah maw, ṭhuttonak nawl kan nei lo maw? A ziah na kan ṭhaw ti kha ka hal. Ma cu bia ka van hal bak cu a pistol bak cu a ṭhumh bak ko. A ṭhumh bak le kangmah a ka timi cu sayamah a ka ti colh. Ah, sayamah kan ṭhawl lo ti. Mamong tho bu ta be me miat ta yak kha ne a ka ti. A nawl in kan nawl hna e ti. Hika min ki miu ne cu a ngia tu a ngia ta amah Kawl sit bak miphun dang nih cawh lonak hmun an biaknak a sit tuknak hmun a si caah Kalaymyo te hna Kalewa Mandalay Mongyua Rangoon te hna Tamu te hna cu miphun holh phun kip biaknak kip ai cawhnak hmun si le cuka cun zalong tein va um ko u va bia ko u a poi lo nan hika hmun tu hi cu kanmah miphun kanmah biaknak lawng bak umnak hmun a si caah mi cu rak kan nawr piak hlah u tiah kan nawlmi si e a ka ti. Ah, a si tak bu mu na ka nawl cu kai lawm tuk. Asinatein na cungah hin bahu an um bantukin Kei zong ka cungah nawl ngeitu an um ve le. Anmah nih ṭhu to an ka tinak ah a ṭhu tomi ka si. Anmah sinah ka chimh ve lai i i ṭhial ko an ka ti si le kai ṭhial lai. An ka ti lo hrat si le kai ṭhial lai lo. Nun thap in hika hmun a ra cangmi ka si caah kai ṭhial kho lo tiah. Macu ah cun inn neitu le au ka ṭha pa kha timi cu kha inn ṭha tein hlang seh, palik pawl, ralkap pawl, khuachung mi hna, hi sayamah nu hi a kum a no ruangah van nehsawh hlah u. Nu a si ruang zongah van nautat hlah u. A rianṭuannak ah hna van hnawh ti hlah u. A bawmhtu in van bawm u. Tiah a ti le Macuri thok bak in cun palik sakhan hmupa hrimhrim nih hin Christmas tuahnak zongah amah kuttang i palik pawl bak kha uniform bak he anmah oh, meithal he bak dawh Christmas kan tuah hna ah security an kan congh cu. Le Thana saya dihlak hmai bak ah a ka hmeihset kha. A min hi Nancy a si. Nu a si ruang van nehsawh bak hlah u. Hna zong van hnawh ti hlah u. A bawmh in van bawm u. Pungsan ṭase van i lak seh law a duh chung in van um seh. Ahohmanh nih hna rak hnawh ti hlah u tiah a ti bak ko hna cu. Asarang. Ah, le. Macu hlan ah cun mah ka yung ah khin ka umnak khua le Minkin cu meng 12 ai hlat le cuka zong ah cun mah ka zung ah biaceihnak zung zong an ka auh, bia zong an ka hal, zung voi hnih ka kai ta manh ve. Macu hnu ah cun zarhkhat a tlin hlan kar te kha mu. Le a zarhkhat a tlin i a van hon tu ah khan cun makha bia kha khoika ah ka lak hi ka thei bak lo. Cucaah cun Peter te hna, Johan te hna, lamkaltu hna an ral a rak ṭhat tukmi kha ralṭhatnak ding ca i thla an rak cam tikah Thiang Thlarau nih a rak umpi hna i ralṭhatnak an rak khah tikah cun zeitluk i an thlauh hna, an thah hna zongah zeihme kan mit nih a hmuh komi le kan hna nih a theih komi cu chim lo cun kan um khawh ruangah an rak ti. Thiang Thlarau nih umpi ahcun a rak si kho tuk timi hi mu thih zong nih rak hnok khawh tuk a si timi hi kan nun nih a rak feel ve le ma cucu a har na tein Thiang Thlarau nih a van ka umnak thawng a nuam tuk. Cucu kai hmai hngal mi zong a si. Bawipa nih a temtuarnak te amah thawngṭha ruangah hrawmhtlak i a ka ruah ve mi le biaceihnak zung tiang hna i amah thawngṭha ruang i kawh le auh le hrocer ka rak ton ve mi kha nihin ni ka thluachuah si tiah ka ruah i ma cu te cu kai hmai ve mi le thluachuah tuk ah ka van rel mi si. Kai lawm tuk. Amen. A sunglawi tuk. Jesuh Khrih nih zultu a thlah tik hna ah keimah nih biachim awk cu kan pek te hna la, biachim holhrel awk ah nan lungre thei hlah u timi bak kha Bawipa nih khan biachim awk kha khika khan an pek thluahmah ko cu pakhat hnu pakhat. A ka pek bak ko. Amak ning cu makha bia ka chimmi vialte kha upre bong chung lawng te si cu. Bong leng ah rak pel rak pal sual ning law a ka tlaih bak ko lai cu, a ka sum bak ko lai cu. Le bong chung lawng te bak in Thiang Thlarau nih bia a rak ka chimter le fimnak in ka ka a rak ka pauter, makha bia vialte zong kha a rak ka pek i Thiang Thlarau rianṭuannak le umpinak cu khuaruahhar si ko mak tuk. Cabak. Amen. Na van hal lama. Nai mute. Kan aw he kan van vei lengmang le kan van i thlen lo ah hin cun caan ah hin cun kan aw he a van view tawn le computer ah hin cu ruang cun kan aw kan van i thleng pah tawn le na van chim le keimah zong hi thazaang ka van la tuk. Kum 20 le kum khat dirhmun i cu tluk i mission na rak kal cangmi cu khuaruahhar tuk a si. Cuti si ahcun tu hi kum zeizah hrawnghrang kha Pathian rian ah hin tu hi kar na van hlan cang lai cu. Oh, khoi kum 20 le kum khat cun ka ṭuan le Kawlram ah hin Atu hin kum zeizah zeitik kum ah khan thla na rak kal kha si? Kawlram hi 90 kum kua in ka rak i thok le mu. Cuti si ahcun atu cu kum 2026 cu van si cang le ti 26 kum 27 chung Bawipa rian na ṭuan cang tinak si. A mak tuk, khuaruahhar si. A caan ah khin keimah zong khi kan nih hna hi cu nangmah sinah cun chim tlak lo te kan si. Kum tlawmpal te lawng hi kan va kal rih le keimah zong hi bia hi a caan tete han ka hal tawn le zei zawn te khi thla vai ahcun atu tiang hiti Pathian rian kar na hlannak ah hin na thazaang a ṭhawnnak zei zawn te khi thla ha hi zawn ah hin khuaruahhar in ka nunnak ah Pathian nih zei kan ti la a kut cak a langhter le hi bang hna hi cu ti fawi tuk in kar na hlannak te ko siu zei zawn te khi thla si ti khan ka hal tawn ve le atu ah na van chim na chan nangmah zong hi ka van ruah tikah hin kha lio hrawnghrang Bawipa kut cak ṭhawnnak kha na nunnak ah khuaruahhar ṭhawnnak kha na rak ton cang caah hin atu zei kan na hrampi kha rak si ve la. Aw kha khate khan um hlah seh law khate khan rak kal hlah ning law kha khate khan rak tong hlah ning law hi hmun tiang hi kar ka hlang kho hnga maw ti khi a si ve la tiah ka zumh ko. Har bak a si. A si bak. Atu ram ṭha te hna ka phak khawhmi te hna hi ka van ruah tikah makha te nih khan kotka a ka on piak ti bak ka ruah ko. Thluachuahnak kotka bak si tiah ka ruahmi si. Le ka di a riam kai lawm kho tuk. A har tuk tiah kan rak timi kan rak ton lio cun a har tuk tiah kan rak timi khi nihin ni Pathian rian kan ṭuannak kar kan hlannak ah khin khate kha rak um hlah sehlaw hi tiang hi kar ka hlang kho hnga maw hi zumhnak hi ka ngei kho hnga maw ti ko. A cu bak. Makha lio ah khan mu. Ah hawi dang hi cu missionary an kal ah hin Si. Nu hi minung pahnih pahnih in an ṭuaiter hna le an rak kal cu aw. Si. Kei hi nu ṭuai hawi ka nei bak lo cu. Mingkin ka rak ṭuan lio hmasa kum ah hin mu. Si. Le Mingkin hi field thar rak si tikah khan vai ahohmanh kal duh kha an rak um lo le keimah te lawng ka rak si le ka nu nih ka fanu fangkhat te nangmah te lawng ma cucu mi ram mi khual khua i na va um ding cu a si kho lo mah te zong i rawl zong ai chumh bal lo mi ti le ka kan ka ṭa fa te hi mu ka ṭa nih a nupi nih nu dang pa dang sin a rak neih mi fate tiang hin a rak ka thlah piak le cuticun a rak ka zulh cu keimah cang ah cun aw mi vanchia bik ah khin ka rak i ruat. Ah vanchia bik khi hawi duh lonak bik ah hnonmi ah khin ka rak i ruat. Asinain nihin ni ka van ruah ṭhan tikah cun khati khan rak si hlah sehlaw Bawipa bochan hi ka rak thiam hnga lo timi kha atu nun ka van hngalh ṭhan le si sunglawi tuk ko. Vai ah biadang pi ah ka thinlung a van chuak ngai mi cu hika hin a kan zohtu ah hin nu le pa tampi zong cu kan va um hnga mino hna hi nih hin an hei kan zoh ve hnga ma zoh ve lo dak te. Ramdang chuak fale kan fale hi atu ka fanu Monica hi kum 21 a si cu mu. Khi kum 21 van tuak le kum 21 na hei si Pathian bia na chim cang mission in nu le pa um lo nak ti Kawl khuate hna cu ngai ngai te ti siah cun Kawl khuate khi cu van kal ah khin cun caan ah khin cun zei thawngpang chia thla kan theih la hliam zei bantuk hliam ma he thla tlun la kut ke tlamtling lo na tlung la maw zeitin thla an rak tuah la ti nu dirhmun ah khin cun Kawlram mi kan si ko zong ah khin rak phan mi khi tam ngai cu maw. Kum 21 cu atu ka fanu Monica rual khi va sing na va sing ha ti nak khi a si le hi ka ram thumnak kan fale pawl hi biadang pi a si ko natin van pe ta usih law thazaang kan laknak cio zong khan van cang seh law kan fale kan fanau cio hna zong nih khin thazaang an laknak ah khan rak van cang seh law ti kan fa kum 21 pawl khi dakaw rian kan fial hna ah khin kheng ṭawl kan ti hna cun kheng bak khi a hmai ka kheng ṭawlnak i a ummi lawng bak kan ṭawl. Khika cu puai i va lak i va fim zong an hngal lo. An ṭawl, an ṭawl, an ṭawl, an ṭawl, an ṭawl a za bak. A ben na bia kheng ṭawlnak hna kan nei se cun kheng ṭawlnak ah an hei chiah, an hei chiah le an hei khum le ek bak. A cung te ti hnawh zong khan thei lo khi aw. Aw. Khi ka i kheng dang te a van lawn ko zong ah khan an hmai ka kan chiahmi lawng bak khi kheng ṭawlnak an khum le an ṭawl ko. Khi ka a sir lei deuh cu buai a ummi inn chungah khuat hna a um maw ka kheng ṭawlnak he ai long deuh le ka va la le ka va ṭawl la ti awk hmanh khi a thei lomi dirhmun bak khan an dir cu mu. Le cucaah cun a caan i ka ruah ngai tawnmi cu Lai lei khi ka thinlung mitthlam khin a cuang ngai. Favuak cu a ṭha bak lo. Hika hin cun favuak hi cu ka a hlei le bang in kan nih Europe pawl le bang hi cu favuak le veiruang i thong tla deuhmi thong cu kan tla lo natein kan fale an kan lak piak mi tete hna hi kan um pah tawn hna i maw. I cucaah cun khi sinah belte Lai lei i nu le pa nih fale an kan chimh dan te khi mikhi te khi ka thinlung ah khin na van chim cuahmah tikah khin ka nunnak khin a van rang ngai. Mino te kan si ko natein nu le pa zeihmanh san an rak tlai lo natein kan nu le kan pa nih thlacam an rak i seh chih mi te hna mu. Mah cu khawh cun an va fim thiam lo cawnnak an va nei lo natein Pathian nih fimnak a pekmi hna an he tiah zingzan in nun an kan chimh. Kan harsa natein a kheng ṭawl tiang le a ṭukṭak supsap tiang mu a rawl chumh tiang in an kan chimh le training an rak kan pekmi pawl khi vai ah cun kan nu le pawl hi an rak men lo lai lei kan nu le pawl kan pa le pawl hi fimthiamnak ram i an rak ṭhu lo natein a ram thumnak ah kan ṭhu ram ṭhangcho ah kan ṭhu tiah kan ti natein kum 21 i mission kal cu chim lo kum 21 nih rawl bel khing thiam lo mi le arti a keu thiam lo mi tam kan um cu mu la cu na si khate hrim hrim zong kha hika hin a kan zohtu nu le pa cio zong hin thazaang van la hna sih law Lai lei kan dirhmun te zong kha kan mitthlam ah van cuang hna sih ulaw kum 20 le kum khat a simi hika kan siamah nu zong Kawl khi khuate lamhlat taktak ah pei mission a rak ṭuan cang kha. Kan nih kan fale kum 18 kum 20 le kum khat cu chim rih hlah mu kum 18 kum 19 zong Pathian lei i kar kan hlanpi lomi hna le Pathian biatak chung i nun kan luhpi rih lomi hna hi cu biatak tein kanmah nu le pa hrimhrim zong hi bia i hal awk hrimhrim kan si ko timi te kha hika hin na nun na van chim tikah hin ka thinlung han a um ngai le makha te kha keimah zong van i tenh ta ka duh ko hi. Cu min kini rian ka ṭuannak hi cu amak tuk cu vei motor a paoh lo tikah khan satle lawng in khualtlawn si atu Chin Rumvapi khi Timbaw in kan kal si lo si le satle in kan kal cu le Minki Myo ah kan kai le Minki Myo in khi va kal khi si le keden zong hi den awk ṭha lo cu meng 12 ei hlat le thlakhat voi khat paoh hi lahkhah tho ah Minki na cun va kai hau cu le ma cu cu ka va kai ah hin Cho bak hi te ko hiti bak hin a dir hi hiti a dir mi kha lam bak an khuar. Tawlang cho timi si ko cang cu. Tawlang cho kha makha tawlang cho lam bak khuar chom mi kha chun chaw kan i ron cu zingka ar khuang bak khin panga an kan i thawh cu le kum 20 le kum khat hrawng cu van tuak ko lo kan mit ku thawt saling kan ka thawt saling hrawng rak si cu mu. Ma cu bak cu chuncaw cu kan i phur le zinglei panga in kan tho le kan kai le kan va chuak. Kan chuak le lam cu a bi te cu. Si. Cu cun kan chuk ṭhan le maka khan tiva kan va tla le tiva kha tan si. Tiva tan ahcun ka den den awk ṭha lo le tiva kan tan le macu tiva kan tan hlan ahcun khatlei le khatlei thing le thing hin zawng le ngau khi ti hin an i khap le hi. Nu lawng khualtlawn ding le bang cu ṭih hi rak nung ngai cu. Cucun ah cun cuka hmun hrawnghrang cu ka umnak hmun hrawng cu tlaihhrem case a rak tam tuk cu. Oh. Tlaihhrem case ti pawl i thah pawl a rak tam tuk cu. Cu lio cu si le Pathian nih atu hnu ka ruah hin mu zeitin me ka rak um ngam ti hna hi atu hnu hin ka ruat. Si cu si bak cu. Oh, si Bawipa nih a rak ka umpi ning mu. Okay. Kan khual tlawn ning te hna ka hei ruah ning ti kan i kan ta i cucun ti kan van chuak le sepho lakah kan kal le ka den den awk zong cu ṭha lo le min kin ka va phak cun ka ke hi vai tiat bak khan a phing. Oh, i hmanh hi ka rak it kho lo khati hrawng khan ka va kal le zan khat kan va riak le zan hnih kan va riak le tlun ṭhan meng 12 meng 12 cu meng 20 le meng li bak. A si bak cun nimin lakah khua rak tlawn si le. Si bak si bak ko. Ma cu caah cun pei vai ah mi tampi thazaang kan i pek tawn kan i lak tawn mi cu atu ah hin pulpit tlang ah hin thawngṭha kan chim le a caan ah cun atu bantuk hin online hin mi nih van theih deuh mi thawngṭha van ngaih deuh mi ah khin kan van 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 i van i cang ti si ko si ti kha a phen i zei bantuk tuarnak dah a um kha a phen ah khan zeitluk thlan nun kan rak i pek zei bantuk ṭihnak phannak ah thla kan rak kal timi kha nun kha tampi kha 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 vialte tampi hnu ah Bawipa nih a caan za cang tiah tu bantuk hin pulpit tlang hna hin van dirter dirhmun hi van si la mu caan ah cun kan fanau pawl zong hi ka ti tawnmi hna cu Pathian dawtnak kan van theih bak in pei kan nih cu mi nih zapi in van hngalh kan duh cu a si lo cu te kha dirhmun rak phaknak ding caah khan harnak ṭihnak zong kan rak tong harnak ngaihchiatnak mitthli tlaknak a phun phun camim puai hi pei Bawipa nih rak phitter mi tampi van awn hnu te hna hin atu bantuk hin pulpit hna hin van dir i Pathian bia kan van chim te khan a sunlawi khunnak le zia ti nan nun an thlengtu hna zong hi kha vialte nunnak pe a rak um cu tiah ka ti tawn le cucaah cun nangmah zong Bawipa nih khuaruahhar in hmang chinchin ko seh timi te kha aya si si seh kha Monica pa ka kai tan bia sau pa ruat hi Monica pa sana se caan ka van pek. Atu i na van chim tikah khan tuan deuh i na van chimmi te kha ka thinlung um ngai. Na nu nih nan zeizong vialte, nan leikuang vialte zong a rak in zuarpiakmi vialte kha Bawipa nih a philh lo. I atu kanmah zong ah hin camping crusade kan kalnak ah hin ka zoh tawn le ṭhenkhat cu an nu le an pa nih hin an fale piantharnak ding ah hin an duhsak tuk hna. Cucaah cun tangka zeizat a dih zong kha a poi an ti lo. Dollar thongthong zong kha poi an ti lo. An fale Pathian dawtnak an theihnak ca ding khan invest tampi mitthli he rawl an ul, thla an cam, an ngaihchiah zong an pek. Kha bantuk pawl kha cu a tuan tlai si. Bawipa nih a thlen hrimhrim hna. Asinain ṭhenkhat pawl cu kan fale hi an piantharnak dingah nu le pa nih a ruat zong kan ruat lo. Tangka zong kan sengsan lo, rawl zong kan ulh lo, kan mitthli zong a tla lo. I a donghnak ah kanstra hna, vaping hna, drug hna an i chuah hnu lawng ah khin kan kan lungre a thei le cu zong hmanh ah cun kan lungre khi a thei nain khi an caah khin tangka a ting a tawng in van sangsan zong khi kan siang fawn hoi lo. Zeidang lai thil te hna, motor te hna, inn le lo hna, sui ṭhi cawknak ah cun zu le sa ah cun tangka hi kan ui bak lo sihmanhsehlaw kan fanu le kan fapa nih Pathian dawtnak an theih khawhnak dingah hin zumhnak thlaici fangkhat nih te evangelist le pastor va tu zong kan duh lo kan siang lo. Khrihfabu ah mino crusade mino camp tuah tik zongah eh ka fanu le ka fapa hna nih Pathian dawtnak an theihnak dingah tiah dollar thongkhat hnih te zali nga te thawh zong khi kan siang bak lo. Makha kha sala atu na van chimmi kha na nu nih leikuang tiang in a rak in zuar piakmi vialte kha Bawipa nih a philh lo caah khan khika i mission na ṭuannak siseh atu zongah vawlei pi Laimi theih in Bawipa nih an hmannak si timi te hi ka thinlung ah a van chuak ngai. Kha sisela kan i lawm tuk a ṭha tuk na hika ah mipi a kan zohmi vialte zong kha atu hi online ṭhumi 300 nan reng ti lo rak kan share piak cio ṭhan u law na hawinu na hawipa na Khrihfabu nih a theih ve khawh nakhnga nangmah hrimhrim zong kha thlacam bu tein rak kan ṭhutpi peng ko law ti kha sawm ka van in duh ṭhan hna. Siselaw biahalnak ah kan van lut cang lai i nangmah cu evangelist na si i cu khawh cun Kawlram ah missionary zong na rak ṭuan cun atu kha a min cu evangelist na si ko nain pastor pakhat dirhmun ah na dir zeiruang tiah cun nan Khrihfabu crusade ka rak tuah lio ah khan na cawlcangh kan zoh tikah a min te khi evangelist na si nain pastor dirhmun ah na dir i lahkhah zong full time in pastor he ai khat bak in an in pekmi na si i ka chim duhmi cu pastor zong na si evangelist zong na si missionary zong na si i biahalnak tuah ka duhmi cu nihin ni ah kanmah Laimi chung zong siseh Mirang chung zong siseh nu nih cun pastor ṭuan ding si lo nu nih cun evangelist ṭuan ding si lo nu nih cun Pathian bia aupi ding si lo dai tein um ko hna seh ti kha atu hi a leng ngai a tam ngai pulpit cung zongah an chim cun online tete zong in video clip an van tuah i an chim nang le Monica nu hi nan pahnih tein pastor he evangelist he a ṭuanmi nan si tikah hin zeitindah hi kong ah hin na hmuh ning a si? Ah, ziah nu zong nih Pathian rian kan ṭuan ve awk si ko, thawngṭha zong kan chim ve awk si ko, evangelist le pastor zong kan ṭuan ve awk a si ko na ti maw? Cute cu na ruahnak na hmuh ning va kan hrawmh te u law ti kha ka van in sawm. Siseh, kai lawm tuk. Um, Keimah hi atu hi Australia kan van phak hin Bawipa nih a ka zaangfah i Khrihfabu chung rian ka van luh hlan hrimhrim te khan CCCA kan ti le Chin Christian Council in Australia kan ti le cuka ahcun phaisa kengtu a bawmtu treasurer bawmtu ah khin rak kan ṭuanpi ve ko law tiah an ka ti. Kum thum ka rak ṭuan. Cu hnu ahcun Women Department ah atu hi ka ṭuan lio si, ṭham hnih ka peh lio si. Tukum hi ka ṭham a dihnak ding a si. Le mihi nu Women Department i ka van luh hnu hi nu kong he pehtlai in training tete, cawnpiaknak tete ah, crusade tete ah ka um kal pah tawn caah khan nu kong hi tampi Bible ah hin study ka tuah ve. Keimah zong cu ka si ve tikah nu hna kan role hi zeidah a si Khrihfabu chung le Bible ah zeitindah Bible nih a kan hmuh ning timi hi i study ka tuah ve tikah biakam hlun in atu biakam thar tiang ah hin ka zoh ve i nu hna cawlcanghnak hi tampi kan hmuh tampi kan hmuh i a biapi bik in tlangbawi rian ah dah ti lo cu nu tlangbawi tu hi cu Bible ah kan hmu lo le mu. I tlangbawi rian dah ti lo ahcun nu hi an i tel dih. Pathian rianṭuannak ah biakam hlun lio tein kan hmuhmi hna cu tonnak biakinn le tonnak thlam zongah khan Pathian rianṭuantu an rak si. Pumhnak chung zongah khan pa he hna karceh in a lai ah nu hna kha an rak ṭhu le khuang tumtu hna an rak si. Nihin ni kan chan ahcun keyboard tumtu hei ti ko usih. Worship hruaitu guitar tumtu hei ti ko usih. Khatiang in khan an rak i tel. Miriam te hna zong kha kan van theih bantukin Moses a farnu Miriam zong kha hla hruaitu khuang te ai lak le hla a hruai hna ti bak si ko kha. Cucun amah kha prophet zong a si ti kha si. Le prophet rian zong ah ai telmi si. I Moses kong he pehtlai in Moses sin lawngah maw bia a chim tiah Aaron he Moses an rak doh lio zongah khan amah Pathian bak zong nih a timi cu nannih sim tham ahcun mumang le a thlam lawng pei kai langh ko cu mu. Moses cu minung nih minung hawi biaruah bantuk in pei bia ka ruahmi si cu ti zong a rak ti phahnak kha si le. Caah cun amah Pathian hrimhrim nih prophet ah rak thimmi hna le a rak hmanmi hna an si ti hi kan hmuhmi si. Le Biakam Hlun lio i amah tlangbawi position taktak cu an rak tlai lo na tein vei ah tonnak hmun le puan biakinn hei ti bantuk tabernacle mu chungah puan thlam inn hei ti bantuk chung i raithawinak zongah kotka hei luhnak kotka hram ah nu hna kha tlangbawi rian a bawmtu hna zong an rak si i i Pathian rian ah a rak i thleimi te ko si Nazir ai Nazir ai thleimi hna kei cu kanu kanu ka nun chung vialte pa hngal lo in Bawipa cah kai pumpe lai a rak timi ngaknu thiang te hna kha an rak um. Kha hna zong kha tonnak thlam luhnak kotka hram ah khan khaka kotka hram kha tlangbawi hna an cawlcanghnak raithawinak he pehtlai in siseh cucun a hleikhun in Levi mi hna an luhchuahnak an ṭhuttonak an cawlcanghnak hmun si. Khaka zongah khan pa lakah tlangbawi rian ṭuannak ah amah tlangbawi rian taktak ah cun raithawinak chungah an va lut lo na tein tlangbawi rian he ai pehtlaimi bawmhnak paohpaoh ah khan an rak cawlcang ve. Levi mi hna lak zongah pa hna lak zongah thaithawh zanriah zong an rak ei an rak ṭhuto tikhan a herh ning in tlangbawi rian kha an rak bawmṭi le an rak ṭuanṭi ti zong kha kan hmuhmi si. Cucun Moses chan lio zong ah hin Pathian nih Moses kha a chawnh le kum sarih dan ah voikhat in phungbia kha na relpiak hna lai tiah a ti hna le macu phungbia kum sarih dan i voikhat phungbia an rak rel zong ah hin pa lawng kha rak rel hnawh an rak si lo. Nu he pa he ngakchia he hmunkhat pi ah Israel hrin paohpaoh nu he pa he ngakchia he an rak chuak le nu ṭhutnak hlei um lo pa ṭhutnak hlei um lo khati khan hmunkhat pi ah an rak chuak ṭi ko i Moses nih khan phungbia kha kum sarih dang voikhat relmi phungbia zong kha hmunkhat te ah a rak rel piak hna i Pathian bia zong an rak cawng ṭi ti kha Bible ah fel tein kan hmuhmi a si. Cu lawng a si lo David nih Pathian kuang a va lak lio zongah khan a voikhatnak a rak lak kha Abinadab inn ah an lak kha si. Abinadab inn in an chuahpi sihmanhsehlaw Jerusalem an phakpi khawh lo caah Obed-edom inn ah khan Hit mipa inn ah khan an chiahtak le an mak ta le chip nih in Pathian kuang zawn ah hin David hi ai thawh le cu lak zong ah cun nu hna zong an rak i tel ve ko. Pathian kuang mai ah khan nu hna he David kha an rak lamṭi ko kha. Thazaang dihlak in Pathian kuang lakṭinak zong an rak i tel le Jerusalem kha Jerusalem ah Pathian kuang cu David nih a phakpi khawh tikah ai lawm tuk i Pathian a thangṭhat i cu lawng si loin sa a thah raithawinak a pek i cu Pathian kuang zawnh i ai thawhmi paoh paoh kha sazam zam khat cio a pek hna. Theipi car le mitsur car he khan a pek hna le pa kha a uak hlei hna lo, a uah hlei hna lo. Nu zong kha tlawm deuh in a pe hlei hna lo. Nu zong zam khat, pa zong zam khat. Khate khan dang lo bak in nu he pa he an covo kha tling tein dang lo in a rak pek ṭi hna ti zong kha kan rak hmuhmi kha a si. Le Cu lawng a si lo, vei zongah hin profet rian zongah hin atu Huldah te hna zong kha kan hmuhmi si. Huldah hi Sallum i a nupi a si le amah hi va inn tangah fale zohkhenh pah bu in pasal inn tangah Bawipa he fel tein ai kom i Pathian nih tlang profet ngan ah a rak hmanmi a rak si i cu lio caan ah cun vei zong nih Josiah nih biaknak thenhhlimhnak ram chungah a rak tuah lio zongah khan siangpahrang Josiah nih Baal vialte, Asherah pathian vialte, khuahrum bo vialte kha a rak thenh dih i biaknak cleaning, biaknak thenhhlimhnak a rak tuah lio zongah khan biakinn a rawkmi an remh tikah biakinn chung vampang ah ca di phungbia cauk kha an rak tenh takmi an rak thlaumi kha an rak hmuh le ma cucu an rel tikah a sullam kha an rak hngal kho lo. Cu tikah hi Salum a nupi Huldah sinah hin va kalpi u, amah hi Pathian biathli a hngalmi si, Pathian bia ṭha te i a cawngmi le Pathian bia ṭha te i a hrilhfiah khomi a si tiah an ti i amah sinah hin an va kal i Pathian bia zong kha Pathian bia nih zeidah a chim duhnak si ti zong kha fiang te le tliang tein a rak hrilhfiah khotu hna Moses phungbia hmanh kha piang lakin tliang lakin a rak cawnpiak khotu hna le an lung a rak tertu hna a si ti kha kan hmuhmi si. Le Pathian rianṭuannak ah an rak tel cu lawng a si lo. Deborah te hna zong kha amah Deborah bilang lebang hi cu profet lawng hmanh si loin biaceihtu zong a kemh chih kha Balak chan lio ah kan theih bantukin si amah zong kha Barak nih ka doh ngam lai lo, ka kal ngam lai lo a ti lio ah aziah na kal ngam lai lo tiah a ti le nangmah nih na ka kalpi lawngah ka kal la kai ta ti le hmaisuang bak ah raldohnak hmanh zongah hmai a rak suangtu biaceihnak zongah haukotka ah ṭhu in case a nei vialte hna innchungkhar kongah lainawnnak kongah thil firnak kongah i hliam i khuainak kongah Israel ram pumpi hmanh kha nu he pa he innchungkhar piatna ram pumpi piatna vialte zong bia a rak ceihtu hna nusal ṭha bak a rak si ti kha kan hmuh. Cucu bia a rak ceih khawhnak zong cu Bawipa sin a rami Bawipa thinlung a rak hngalhnak chungin a rak si le. Cucaah cun Pathian rian ah siseh, zatlang mibu i ṭhithruainak le mibu khuasak tintuknak kong i zatlang nun zongah tlangtlatu le biaceihtu zongah an rak i tel ti kha Biakam Hlun lio te rengreng in kan hmuhmi hna an si le. Cucaah cun a hram thawk tein Moses chan lio zongah Pathian bia Pathian nih hin nu hi a rak nautat hna lo, a rak namh hna lo. Biaknak chung cawlcanghnak ah siseh, zatlang nun cawlcanghnak ah siseh, an rak thleidang hna lo. Cucun vei lo ah van langhter ta dawh ka van duhmi ka lung ah hung um tukmi te cu nubu cawnpiaknak ah hin cun training ah ka cawnpiak lengmang hna le nu cawnpiaknak hi naite zongah khan kanmah Melbourne chaklei i ummi hna Pakenham Khrihfabu hna nih an ka sawm le zarhkhat chung crusade kan tuah le cawnnak hna nihnih chung bak ningani he niruk ni he cawnnak zong kan nei chi le cu zong ah cun ka cawnpiak hna le nu kong he pehtlai hin a zarh ning bak in cawnpiaknak he ka tuah tuah tawnmi si nai zong cun ni tum chung kan cawnpiak i cu bantuk detail deuh i kan kal caan ah cun felfai deuh te ka chim tawn le atu ah a caan te van si caah khan ka van langhter ta duak la le. Jerusalem temple pi kha Solomon nih a rak sakmi original temple te ko si. Pakha temple ah khan khuaruahhar simi cu nu ṭhutnak timi atu second Jerusalem temple ah cun women court timi khi um khi mu nu ṭhutnak a dang tein. Si si si. Amah Solomon nih a rak sakmi original temple ah khan cun kha bantuk nu ṭhutnak women court timi kha a dang tein um lo. A um lo. Cu nih a langhtermi cu thleidannak a rak um lo tinak si ko cu. Le a pahnihnak second temple tu ah khan cun Herod the Great nih a sakpiakmi hna temple tu ah khan cun tualthar timi kha kan hmuh. Si. Jehoshaphat chan lio ah khan Sertlang mi hna, Ammon mi hna, Moab mi hna nih doh awk i an rak fuh tikah khan a awlok a chong le biakinn ah Jerusalem temple ah khan a lut le tualthar timi ah khan a dir a ti. Si. Tualthar timi ah khan a dir i Pathian sinah thla cammi cu Bawipa hi mi hna ka caah an tam tuk, an ngan tuk. Zeitihmanh in ka thazaang nih ka doh kho hna lai lo. Ka tuah khawhmi cu kei nih ka hngalhmi cu ka mit hi nangmah cungah chiah lawnglawng hi a si ko tiah tualthar ah khan a rak dir i Pathian sinah thla a rak cam ti kha kan hmuh. Le cu nih a langhtermi tualthar timi nih a langhtermi cu a ṭhing original ah a rak um lomi kha a pahnihnak an van sak ṭhan tikah an van chapmi a si ti kha a fiangmi si. Le makha an van chapmi kha a hnung ahcun women court tiah nu pawl hna umnak ah khan a hong cang le makha kha a tlangpi in nu he pa he general pi in mu a tlangpi in public i tonnak hmun ah an rak hmanmi kha a rak si le a hlei khun in pumhnak ah nu pawl an ṭhutnak thawhlawm kuang te hna zong an chiahnak kha khaka hmun ah khan a si ti kha kan van hmuhmi si. Le cu nih a langhtermi cu biakinn chung hrimhrim ah hin an rak thleidang hna lo ti hi fiang tein a lang. Original bak ah hin mu. Cucun Hannah chan lio zongah khan Hannah kha amah lawng bak in tabernacle chungah khan Eli umnak biakinn ah khan a lut bak ko. A lut. A lut bak le thla a cam bak ko kha. Le cucaah cun nu zong hi biakinn chungah zalong tein an rak lut chuak kho ti hi a fiangmi si. Rianṭuannak zong an i tel. Biakinn chung i luhchuahnak zongah atu chanthar nu ṭhutnak e pa ṭhutnak e timi nu e pa e timi thleidannak khi original ah biakam hlun ahcun Pathian theocracy in hruai an rak si lio ah hin cun a rak um bak lo ti fiang tein kan si. Le Israel mi hna hi sal an tan voi zong hi a tam tikah hin Babylon sal i an tan chel, Philistine kuttang i an um chel, Egypt sal ah an tan chel, khatikhan an innpa chakthlang hna sal ah an tan lengmang tikah hin an va phaknak kip ah biaknak dang le nunphun nunphun dang tangah khua an va sak tikah khan khan nih khan tampi an khuaruah ning a thlen hna. An biaknak hi duhsah huamsam in an biaknak mui hi zumhnak lei ah biaknak lei ah khi an tla ngaingai, an i rawk ngaingai, an pial ngaingai. Nunphung tampi nih influence a tuah hna caah khin cucaah cun Israel mi hna tuanbia kan zoh tikah Pathian nih nan kal ning hi a ṭha lo ee, nan um ning hi a hmaan lo ee, nan raithawi ning zong hi a hmaan ti lo, Pathian nan biak ning zong hi a hmaan ti lo, zumhnak ah hnung nan tolh tuk cang, original taktak in hong ka bia u, ka sinah raithawi kan timi hna hi hihi a si ṭung lo tiah prophet hmang in a rak sik lengmang hna kha kan hmuh lengmang mi si. A rak sik tuk hna sihmanhsehlaw anmah duh lo ning in bia chimmi hna paoh kha lung in an rak cheh hna, an rak thah lengmang hna le Pathian nih a donghnak ah cun kha prophet zong in kan si ti hna la lo, kan chim ti hna la lo, prophet zong kan thlahpiak ti hna la lo tiah a ti le Biakam Hlun le Biakam Thar kar kha kum 4 chung Pathian kha holh lo bak in a dai bak ti kha kan theih le cucaah cun ka van lan lawlaw la le Lan ko. Biakam Hlun ah khin Farasi mi hna khi Biakam Hlun ah kan hmu bak lo. Biakam Hlun cauk khi a dihlak kan rel tikah Farasi mi Farasi timi min pakhat hmanh a lang lo. Le mi khi Farasi khi khoika dah kan hmuh hna ti ahcun first century lawng in Biakam Thar lawng ah kan hmuhmi hna an si. Le mi khi khoika dah an i thawk? Pathian nih a thimmi hna, Pathian nih a thleimi hna an si bak lo. I zatlang in biaknak chungah a cawlcang i khati i council a dirhmi biaknak kha a kalpimi an si. Le mi khi khi khoika dah an langh ti ahcun Biakam Thar lawng an lang i Biakam Hlun ah Pathian nih nan raithawi ning, Pathian nan biak ning hi a hmaan lo ee tiah a rak mawhchiat lengmang hna i an ngaih hlei lo tikah profet a thlah ti hna lo, Bawipa aw an thei ti lo, Pathian aw pakhat hmanh an thei ti lo. Cu tikah cun nunphung le cu hlan i biaknak an rak kalpi ning kha cawhmeh in nawlbia pahra tiang hmanh kha an chap luaimai, an chap luaimai le zaruk reng lo tiang in an rak chap phahnak kha si le mah kha Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu hna nih council an van phoih i minung 70 Sanhedrin ti zong kha a rak dir phahnak kha rak si le mah kha Farasi mi hna chung in Farasi mi hna khi Pathian nih thimmi an si bak lo. Jesuh Khrih Pathian rian ministry a thawk zongah Pathian ministry ah a rak do cemtu Jesuh hmanh zong kha a rak cohlang lomi bak kha an si cu. Le cucaah cun anmah cawnpiaknak nih khin tampi biaknak an pialpi tikah khin Pathian hmuitinh kha an nganh diam. Pathian thinlung an nganh diam. Biaknak taktak nih ai timhmi taktak kha an nganh diam. Pathian thinlung kha an nganh diam tikah biaknak nih Jesuh bak zong nih a ti ko hna, nanmah Farasi hna, rulfa hna, midepde hna, uico hna a ti hna le biasa a hlinh ning hna le zei ah a rel lo ning hna kha Jesuh Khrih he ral bak an si ko cu. Amah Jesuh bak hmanh kha dawh an pom lo cu. An pom lo caah khan mihi nu thleidannak te hna khi mihi cawnpiaknak in a rami si. Le Mihi Baibal hi nihin thawngṭha chimtu tampi nih Timote cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme pakua in 15 kar khi an i tlaih le nu cu cawnpiaktu an si awk ding ah ka duh hna lo. Annih cu a cawngtu tu si hna seh tiah Paul nih Efesa Khrihfabu hna sinah a timi kha Timote sinah ca a kuatmi kha maka kha an i tlaih le nu cu pulpit ah an kai awk si lo Pathian rian zong an ṭuan awk a si lo tiah nu pastor zong an si awk si lo timi kha thleidannak tampi mikhi Bible pakhat te khi i chirhchan in tampi thawngṭha chimtu zong nih an aupi lenmi kha kan theih tawnmi si le mikhi Bible cang khi Efesa Khrihfabu sin lawngah Paul nih a chimmi si. Khrihfabu dang sinah mikhi bia khi a cah bak lo, a chim bak lo. Le mikhi a cahnak a ruang cu zeidah a si tiah cun Efesa Khrihfabu cu cawnpiaknak hmaan lo a lut tuk. Cawnpiaknak hmaan lo a luh tuk caah khan Timote kha Paul nih ca a kuat le Timote nangmah cu na ngakchiat lio tein Pathian bia kha cathiang kha te i fel te i a hngalmi a cawngmi na si caah hi cawnpiaknak hmaan lo a lutmi a doh khotu ding le a rak el khotu hna ding cu nangmah hi na si a ti bak ko. Cucaah cun nangmah va kal khika Khrihfabu ah khin nangmah nih va zohkhenh hna law cawnpiaknak hmaan lo kha va el hna. Na biachim ah vai ralring, na kum a no ruangah in zawmhtaih hna hlah seh. Na biachim ah na holh rel ah zohchunh awk tlak va si tuah. Na hruk na eih, na ṭhut na to, na cawl na cangh ning zongah zohchunh awk tlak va si tuah. Cucaah cun nu hna zong kha va cawnpiak hna tam tuk in holh hna hlah seh. Tiah a ti. Cucu zeicah dah a si tiah cun zum lotu lakin zumtu ah Khrihfa an van i can tikah khan zumtu thar an si. Zumtu thar an si, nunning thar, nunphung dang in a rami an si tikah Khrihfa zalonnak chung i an van luh colh tikah khan an hruk ei ah khan an za long tuk cang. An hruk ei ah an za a long tuk. Cucun a hlei khun in van tenh ta ka duhmi cu kan hnung kan kal zongah kan hmuh ko kha Monica nu zong nih hi a van kan ti le Artemis pathian nu kong kha khuazing nu kong kha a video te zong hmanthlak te zong kan va zoh kha. Efesa khua ah cun a ngan bikmi an khuazing ah cun Artemis nu si cu mu khuazing nu le ma cu cawnpiaknak nu pathian a umnak hmun makha nunphung le nunning karlak ah cawhme in Khrihfa chung i an van luh tikah khan Khrihfa zalonnak kha a hman an thiam ti lo. Si. Cu tikah an zalonnak kha fak tuk in Khrihfabu chungah an hman tikah khan bia-elnak a tam tuk, cawnpiaknak hmaan lo kha a tam tuk tikah he tiah bia-elnak kha rak um tikah khan cun first century lio ah cun kan theih bantukin nu hna cu nautatmi an rak si. Sianginn zong kai hna hlah seh ti kha si. A ruang cu King James Version ah khin Deuteronomy chungah khin sile a ngan pakul si rua ka ti ka van i fiang ti lo a cat a vei kha fiang in a chapter kha ka van thei ko ti lo le mikhi King James Version nih khan teach them thy son a ti Torah timi kha mu Moses pa cauk Genesis Exodus Leviticus Number Deuteronomy khi cauk panga khi na fapa le hna kha cawnpiak hna thy son timi kha hman na fapa le hna timi fapa timi biafang kha hman caah khan cucaah cun nu an i tel lo cucaah cun nu hna cu synagogue le zatlang ah sianginn an kai awk le Torah hi an cawn awk a si lo ti kha Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu hna nih kha lio chan ah khan an rak i tlaihmi si makha Bible chirchan in kha caah khan nu cu an i tel lo caah nu cu sianginn an kai awk si lo ca an cawn awk si lo tiin nu kha siang kai an rak sanh hna lo synagogue synagogue cu zatlang nun an cawnnak holh le ca an cawnnak Torah an cawnnak hmun si le cuka cun nu kha kainak nawl an rak pe hna lo le Judah pa lawnglawng kha kum nga a si bakin khaka synagogue ah khan ca an rak cawng le cucaah cun hi chan lio i nu hna hi cacawng lo Bible zong a cawng lomi an si caah khan Bible zong a cawng ve lomi Bible knowledge zong a nei ve lomi nih cun zeitindah cawnpiak hmaan lomi cu Pathian bia ning te cun an leh khawh reng hna hnga mu an doh khawh reng hnga le cucaah cun annih cu Bible knowledge an neih lo caah zeihmanh cawnmi le hngalhmi an nei lo caah Timote nangmah tu kha va kal nu kha dai tein va um hna seh a cawngtu cawng hna seh nangmah tu nih kha cawnpiaknak a hmaan lomi kha va doh tinak khi si cu mah kha ningcang lo deuh in vei lo ah nu hna cu a cawngtu an si awk si tiah Paul nih pei a ti cu tiah khan a ti le a tak le ngai ahcun Judah phung nih nu hna kha cacawnnak nawl a rak pek lomi hna hmanh kha pei annih cu cawng hna seh a ti leh cu hi zalonnak pei a pek leh hna cu mu ti zalonnak a pek leh hna le cucaah cun Amah Paul lila zong nih a timi cu hmun dang le ka dang le bang ah cun vai ah Phoebe te hna zong kha rak cohlang hna u, amah hi ka rian ṭuanpi hoi a si tiah a ti le Phoebe cu Khrihfabu chung bak ah amah bak kha hruaitu mu cawnpiaktu how church kan ti ko la cu ti kha lio ah cun atu kan chan bantukin biakinn pipi cu Jerusalem lawng ah cun rak um le cu Jerusalem biakinn pi cu Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu hna kuttang ah a ummi si le synagogue paohpaoh le temple paohpaoh cu Farasi mi hna le vei ah phungbia cawnpiaktu hna nih tlaihmi a si caah khan annih cu biakinn reprai zong an naih lo caah inn kha pumhnak ah biakinn an rak hman ko cu aw. Le cu caah cun Phoebe te hna kha Khrihfabu a dirhtu bak an rak si cu. Mu Kenkhria khua ah Khrihfabu chung i rian a ṭuanmi bak a si. Cucaah cun Paul nih Rom mi hna sin a ca a kuat tik Rom a ngan 16 a hme pakhat i pahnih ah khan a timi cu Pathian Pathian mi cu pakhat le pakhat nan i cohlan awk a si. Rak cohlang u law a rian ṭuannak ah rak bawm u ti bak ko. Le kha Pathian mi hna cu kan i cohlan awk a si ti ko cu. Nu a si ah pa a si ah kan i cohlan awk si. Khrihfabu a rak cohlang u, pulpit rak pe u, thawngṭha rak chim seh, a rian ṭuannak ah a herhnak ah rak bawm u ti bak ko cu amah Paul lila nih mu. Le amah lila hi mi ti mi tampi caah hawikom ṭha zong a si i keimah zong nih rian ṭuanpi hawi ṭha si ti bak ko. Cu lawng a si lo, Lydia kan hnung zongah kha kan va phan ko kha. Zeidah si kha Thiatira Thiatira khua ah amah hi vei lo ah amah khoika dah si cu a umnak cu Philippi ah Philippi oh. Philippi bak ah Europe ram vialte lakah amah hi Paul thawngṭha in a piangthar hmasa bikmi si le Philippi bak ah Khrihfabu a ṭhihruaitu house chat ti ko usih home chat mu inn bak ah Khrihfabu a dirh i a inn bak kha pumhkhawmhnak ah thawngṭha chimnak ah a hmangmi nu si cu Khrihfabu hruaitu si cu nihin kan holh in kan chim a si cun Khrihfabu dirhtu pastor bak si hi. Le cucaah cun biakam hlun ah siseh biakam thar ah siseh fiang tein kan hmuh bak ko hna. Cucun Khaloi timi zong kha Korin cakuat pakhatnak ah kan hmuhmi kha amah zong hi Hauchas mu inn Khrihfabu a dirhtu bak Korin khua le Efesa khua a si tu hi Bible nih fiang tein a kan chim lo le Korin a si si le Efesa khua a si dawh si. Khrihfabu bak hi a inn ah a dirh ve i a inn kha pumhkhawmhnak ah a hmangmi le thawngṭha a karhter a si. Cu lawng si lo Nympha timi zong kha kan hmuhmi si. Amah zong hi ṭha tein recognize mu mipi nih theihpimi bak lamkaltu dang zong nih theihpimi bak a si ti bak ko cu Paul nih. Cucaah cun ṭha tein recognize tuahmi a si. Amah hi ṭha tein church Khrihfabu inn ah a dirhtu hlanlio holh in kan chim ahcun nu pawl a hruaitu hna nu pastor te ko usih. Nu pastor bak rak si cu. Le cucaah cun tampi Bible ah hin kan hmuh hna detail tein cawnnak le bang ahcun kan cawn tawn le detail tein van zoh awk a Bible chitchan he an rian ṭuannak le an cawlcanghnak zong kha tampi kan hmuh khawh. Cucun Mary atu John Mark i a nu Mark thawngṭha a ṭial khi mu mithi a nu zong mirum a si, nuhmei a si, anih le bang cu Jerusalem khualipi chung bak ah khua a sami nuhmei rum a si le an inn kha lamkaltu Peter te pawl, lamkaltu pawl chuahnak an i pumh khawmhnak a si le dawh. Mark thawngṭha zong khi a fapa nih Peter thawngṭha a chimmi chirhchanh in thawngṭha zong a ṭial phahnak si le mu. Cucaah cun gospel dang zong nih amah nih a ṭialmi thawngṭha chirhchanh in thawngṭha dang zong khi an ṭial phahnak a si ti kha kan hmuhmi kha si le. Cucaah cun tampi kan hmuh hna. Amah Paul hrimhrim zong nih hin Khrihfabu dang hna le bang ah cun nu hna hi ka rian ṭuanpi hawi an si tiah pei an min bak in a langhter hna le Priscilla te hna zong mu Apollo hna hmanh zong kha Johan tipil innak thawngṭha lawng a chim khotu a si le a na thawngṭha chim ning hi na fiang deuh lo hi teh kan inn ah ra law ti le an inn pumhnak bak ah ai lawipi le dawh an nupa an sinatein a hmaisuang ah a chiahmi bak khi Priscilla bak chiah cu an pa tu kha dawh hnung ah chiah diam cu le amah Priscilla bak kha cawnpiaktu teacher mu cawnpiaktu tling bak a si. Cucaah cun amah pawl zong nih ai bochanmi an min zong bak i a langhtermi hna Khrihfabu dang zongah an rianṭuannak ah rak cohlang hna u law rak bawm hna u tiah a timi hna. Cucun kan hnung zongah kan kal ko ka te Philip Philip le a fanu le hna minung pali an thlan zong kan va phan kha Efesa khua ah si kha Philip le a fanu le pali zong kha va ngei lo bakin martar bakin evangelist bak an si kha prophet bak an si kha Pathian thawngṭha chimmi bak an si. Cucaah cun Bible ah hin kan hmuh ko Paul nih hika Efesa Khrihfabu ah voikhat te a chimmi hi i chirhchan in nu cu Pathian rian an ṭuan awk si lo timi hi cu a si lo. Efesa Khrihfabu tu hi a buai tukmi cawnpiaknak hman lo tam tuk a luh caah nu hna hi mi piangthar ka Khrihfa a lut ka mi nun a thiam deuh rih lomi Khrihfa zalonnak hmanh a thiam deuh rih lomi an si caah Bible knowledge a nei lomi cawnnak a nei lomi cu cawnnak tam tuk Judah cawnpiaknak Judaism cawnpiaknak tampi doh khawhnak hnga ding caah cun Bible knowledge a nei ve mi mak kha a si hauh caah Timote nangmah tu hi Khrihfabu hi va zohkhenh tiah a tinak kha a si le Hi ruangah hin nu hi thawngṭha nan chim lai lo tinak a si lo. Cucaah cun biakam hlun lio tein biakam thar zongah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih zong nih vailamtah cungah Jesuh Khrih bak he dawh dothlennak nu dothlennak a tuahtu bak cu Jesuh si cu. Vailam cung i a thih bak ah khan biakinn i puanzar bak kha dawh a lu bak in a taw ai cheu bak ko kha. Khuaruahhar a simi cu a ziah hme biaceihnak zung i puan hna kha ai cheu hnga lo mu. Biakinn chung ngelcel i puan thengtheng kha ai cheu hnga. Biaknak i thleidannak um bakmi kha dawh Jesuh nih a cheu cang cu. Cucaah Paul zong nih a donghnak ah a timi cu Galati a ngam pathum he 28 ma si kha a ti bak ko kha. Khrih vel ah cun thawngṭha ruangah cun zeihmanh Judah Jentail um ti lo, nu e pa e um ti lo ti bak ko cu. Joel a ngan pahnih zong ah a ti bak ko cu a hme 28 ah. Ni nunung ah cun mi vialte cungah ka thlarau ka toih lai i nan fanu le nan fapa le hna nih ka thawngṭha ka bia kha an chim lai ti bak ko cu. Nu he pa he ti bak ko, nan fanu nan fapa ti bak ko. A thleidang bak lo. Pentecost ni zong ah nu he pa he bak a toih ko kha. Pa lawng a toih hna lo, nu zong toih ko hna. Si si si. Cucaah cun biaknak i amru taktak cu luatnak si. Luatnak a si. Cucaah cun Jesuh nih luatnak he a kan tuahpiak i Jesuh nu hna a cohlan tuk hna. Mi vialte caah a si a cawnpiaknak hi. Mi vialte caah a si. Khrih vel nih cun a kan pomhlawm khawh dih. Cucaah cun biaknak nih zeitindah a kan ti, biaknak minung nih zeitindah an kan ti timi nak hmanh in Pathian bia nih zeitindah a kan hmuh timi i hmuh fiantu hi a biapimi si. Zeitluk i an dohtu a um le soiseltu um zongah Bawipa vel nih cun a ka cohlan khawh ko ti hngalhfiannak nih cun Bible mit in kan nunnak nu hna Pathian mit nih a kan hmuh ning a kan cohlan ning a hmuh fian ahcun mi nih an kan cohlan cohlan lo ti kha biapi lo. Cucaah cun pei Paul zong nih ai uan tukmi cu keimah cu zultu hna nih thimmi me thlaknak in thimmi certificate in thimmi ka si lo amah Jesuh bak le Pathian bak nih an hnatlaknak in ka thim bakmi ka si ti le a hmai hngal tuk kha aw. Peter te hna nih zultu an rak thimnak tham ahcun Johan tipil innak ri thawk in Jesuh Khrih van a kai tiang kan lak i ai tel ve mi lengmang chung lawng in khan Judah Iscariot ai awh kha kan thim la an rak ti le dawh. Camcawh fung in an rak thim le Voikhat te lawng an thimmi Matthias kha an thimnak i a min te lawng langh ko kha a rianṭuannak lang nemmam ti lo. Makha ning te biaknak tahfung i thim ahcun Paul kha a qualify bak lo. Asinatein minung tahfung ah a qualify lo natein minung thimnak ah a qualify lo natein amah Jesuh thimnak bak ahcun qualify bakmi si ko. Cucaah cun biaknak tahfung ah kan qualify lo zongah Bawipa vel nih na qualify ko a kan ti ahcun ralṭha tein chim ding si ko. Pathian vel nih kan pom hlawm dih ti kha van langhter ka duhmi si. Kai lawm. Hello, sasa a ṭha tuk. Atu kha Bible cacang in tampi na van ṭial le kan nu le pawl zong an i lawm kho taktak he tu he zuet in nu par te hna a dangdang zong mu comment ah khan lunglawmhnak tampi an ṭial le kan i fiang kho tuk an ti. Nan nu hoi pawl atu he an i lawm tuk le US kan rat tikah sama Nancy le Monica nu le keimah US na kan rat tikah lakphak na kan dang te na ko lai o hika kan nu le vialte kha e Bible cacang atu kha tampi na van hrilh fiah le ti hna zong van ding pah law hika hin kan fanu min min tial zong ai lawm kho tuk a tha tuk tiah ti le hi sasalam atu kanmah Denmark dirhmun in cun atu hi kan nih Baptist Union ah ai pehtlaimi kan si le Denmark Baptist Union ah hin pastor hi nu an tampi i Baptist Union pi i General Secretary zong hi nu a si atu zong hi nu si cuahmah cun acozah biaknak hi Lutheran si le Lutheran ah hin atu kha Google in ka van zoh le 57 le puan pariat 57 kan ti ko lai cu zakhat ah 57 hi nu pastor an si i Denmark hi cu amak lawlaw le atu i kan prime minister te hna zong nu Baptist Union i kan general secretary zong nu nu lawng te an si le nu le pa thleidannak hi vawlei lei zong ah um lo biaknak hrimhrim hi a um ti lo i keimah zong ka ruahmi cu Monica nu kha nu pastor a si ruang kha si loin atu lio ah atu chan ah nu nih Bawipa nih an hman hna ahcun pastor zong evangelist zong nan ṭuanmi hi ka kai lawm tuk atu ah Sama Mengku te hna cun nangmah cun Dr. Siang Chin Ṭial te hna cun Laura nu te hna Monica nu te nanmah nu hi tampi kan in neih hna lo le te Bawipa nih an hman ning hna hi zapi pa nih kan in tluk hna lo nan hmur nan ka zong nan thawngṭha chim zong ah kan in tluk hna lo le kei cu tha hi kan pek tuk hna timi te kha tawi tein van chap ka van duhmi si sesala Monica nu tan chap duhmi maw cuti si ahcun kan van pe lai i atu hi pakhat le cheu a van rang deuh ti lo le nanmah kha atu 12 si cang maw zan 12 11 le cheu rang deuh lo te si. Cuti si ahcun 12 tiang ma kan kal la na ba tuk la maw? E e poi lo poi lo. Nazi cheu in kan kal la le 12 tiang te zan 12 tiang mu. E Ma si khat se khan lo. kan dih lo deuh le kan pe ṭhan te ko la ta voi dang ah. Cuti si ahcun Pathian bia lawlaw in van kal ko rih usih law atu kha nu pastor kong kha zeimawzat kha kan van kal cang i Thiang Thlarau rianṭuannak te hi nangmah hi keimah he zong crusade kan tuah le Europe ram zongah Bawipa nih Denmark, Norway ah khuaruahhar in an hman kan ministry hmangin nikum khan a van ra Khrihfabu pathum hrawng ah kan van tuah cun Norway zong nih an van in sawm cun Denmark zong nih an van in sawm i keimah zong nan sin ah ka van rat i Thiang Thlarau rianṭuannak hi tampi na pom ti kha ka hmuh. Cu khawh cun holh theih lo zong Bawipa nih an pek. Cun hi vei ah lam hei ti bantuk te hna zong kha mu. Le atu i ka van hal duhmi cu Thiang Thlarau rianṭuannak le a laksawng na hmuh ning atu ah kan chim bantuk khan nu pastor bantuk khan holh theih lo te hna hi a um ti lo hei ti bantuk thlacam tluk te hna hi hei ti bantuk holh theih lo lehnak healing power te hei ti bantuk kha kan miphun sin zong hin a leng ngai i zeitindah nangmah nih holh theih lo te Thiang Thlarau laksawng kan ti ko lai cu holh theih lo leh khawhnak te hna prophecy te hna cu khawh cun healing power te hna hi atu chan ah hin Bawipa nih a kan pek ko rih a um ko rih keimah zong ka nei bak ko na ti maw zeitin thla na ning kha van kan hrawm law hi te hi Thiang Thlarau rianṭuannak le a laksawng kong sau nawn pi zong in van kan hrawm le kan caan um chung a dang biahal ding kha cu caan um ti lo ahcun hmaizarh lei zong ah naa manh tikah kan peh ṭhan te lai i hi hi atu i a kan zohmi hi Pathian duhmi Thiang Thlarau laksawng a ngeimi tampi an um le anmah ca zong ah hin tampi ṭhathnemnak a um la ti kha ka ruah le mucate cu Thiang Thlarau rianṭuannak le a laksawng kong na hmuh ning va kan hrawm tuah. Oh. Siseh, ah, Thiang Thlarau laksawng cu Baibal nih fiang tein a kan chimhmi si le Korin cakuat a ngan pakhat Korin cakuat pakhatnak a ngan 12 zongah khan Thiang Thlarau laksawng pakua kong kha a kan chim le mu. Cu lak zongah holh theih lo cu ai tel bakmi si. Le keimah zong hi holh theih lo ka nei. Bawipa laksawng si, ka holh bak. I holh theih lo holh hi Khuaruahhar ngai si a mak tuk. A caan ah cun ka holh ning khi ai dang tawn. Zei zawn ah khin dah a ka thlenpiak ti zong hi ka hngal lo. A caan ah cun khi ah cu bantuk holh cu dang ah ka la holh hna a lo pa e ka ti chel. A caan ah cun vei lo ah Middle East lei pawl holh holh hna khi a lo ka ti chel. Ah ka holh dan hi a mak ngai tawn. Ai thleng peng te an thlen piak peng te. Ai thleng ai thleng peng. Le holh thei lo a si caah khan ka thei kho lo le mu. Zeidah a si ti ka thei kho lo le. Le mi hi Bible ah kan hmuhmi si. Jesuh Khrih hrimhrim nih khan Mark thawngṭha a ngan 16 a hme 17 chungah khan a zultu hna sinah a cahtakmi hna cu a zummi a zummi keimah nih kan thlah hna nawlngeihnak vialte hi ka pa nih a ka pek dih cang le kan pek chin hna ti va kal thawngṭha va chim u a zummi pawl cu hi ṭhawnnak hmelchunhnak hi pek an si lai ka min in khuachia an ṭhawl khawh hna lai cun holh theih loin an holh lai ti bak ko. Amah Jesuh bak nih vei lo ah amah nih a umpinak hna hmelchunhnak mu hmelchunhnak ah khan nawlngeihnak a peknak hna hmelchunhnak ah khan holh theih lo kha an holh la ti bak ah amah Jesuh hrimhrim nih van a kai hlan ah a rak cahtakmi hna kha a si ti kha kan hmuhmi si. Cucun Van kal ta u si law Johan a ngam 20 ah khan Johan a ngam 20 a hme 22 ah khan van i a kai hlan ah khan a zultu hna pawl kha i a thaw a chuah hnawh hna i Thiang Thlarau kha hmu ko u a ti hna tiah a ti. Mah kha thlarau a rak ṭum hlan si mu. Thiang Thlarau Pentecost ni i a rak ṭum hlan si. A thaw a chuah hnawh hna a ti. Si. Mi a thaw a chuah hnawh hna timi hi khoika dah kan hmuh te cun Genesis a ngam pahnih a hme pasarih ah khan Si. Pathian nih Adam hmasa kha rak ser le cu Adam hmasa cu a nung lo nunnak thaw a neih lo caah khan mipa cu Pathian nih a hnar ah khan thaw a chuah hnawh ti. Si. Thaw a chuah hnawh i cu ahcun a hung nung ti cu aw. Si. Kha thaw kha nunnak thlarau mu Si. chunglei ah khupmi nunnak thaw a si. Le macu hnu ah cun Jesuh Khrih nih a zultu hna kha Jerusalem hi chuahtak bak hlah u. Ka Pa sinah ṭhawnnak kan halpiak hna la bawmtu Thiang Thlarau. Macu a phak hlan ah cun kei ka hmanh kal hlah u. Zumh awk an tlak lo tuk ding kha theih tuk. Thiang Thlarau umpinak ṭhawnnak loin cun an ral a ṭha kho lo. Peter te hna keimah keimah ai timi midang nih an in zamtak zong kei cu kan zamtak lai lo a timi kha ar voi khat a khuan hlan ah voi thum bak ralbawi pawl cu chim hlah inn tual i sin um nu te hmanh kha a ṭih cang. Cucaah cun Thiang Thlarau umpinak taktak loin cun ralṭhat khawh a si lo ti hi Jesuh Khrih nih a fiang tuk. Ka caah zumh awk an tlak la lo ti hi a fiang tuk. Na cucaah cun Jerusalem hi rak chuahtak hlah u law Thiang Thlarau ka Pa sinah ka van in halpiak hna la le tiah a ti le Pentecost ni ah khan Thiang Thlarau cu a rak ṭum bak tak. A rak ṭum bak i Pentecost ni Thiang Thlarau a ṭum tikah khan an dihlak bak in nu he pa he khaka chung i a ummi paoh paoh kha Thiang Thlarau Joel a ngam pahnih a hme 28 i ni hmanung ah cun mi vialte cungah ka thlarau ka toih lai nu he pa he ka bia an chim lai tiah a timi kha hi ni ah hin a tling bak. Hi ni ah hin a tling a tling bak i a toih bak hna i khaka chung i a ummi kha pa lawng an si lo cu nu he pa he an si cu mu minung za le an dihlak in Thiang Thlarau hmelchunhnak ah leite mei kha an cungah a rak i fu le holh theih loin an holh a ti ko. Holh theih loin an holh le asinain ram 16 hrawnghrang in a rami Judah mi Aramaic holh a hmangmi hna pawl kha kha hna pawl kha puai an hung zawh le an holh mi kha an theih tikah an lung a suk tuk hna ti ko kha. Zeicahtiah cun anmah an chuahkehnak an ram holh cio in an theih ti bak kha mu. Si si. Le si le annih nih an van zoh hna tikah ah annih cu Galilee mi hrawng an si ko ṭung. Aramaic holh a hmangmi an si lo mu. Galilee mi hrawng mi an si. Aziah kanmah holh in an kan chawnh ṭung, kanmah holh in kan theih ṭung tiah an lung a rak suk tuknak kha si le. Asinain a holhmi hna ca tu ah khan cun holh theih lo si. Anmah nih an thei lo. Anmah nih an thei lo. Natun a ngaitu hna lungthin tu ah khan biatak a phuangtu cu Thiang Thlarau si cu. Biatak a phuangtu mi lung a pemtertu cu Thiang Thlarau si. Jesuh Khrih nih a timi cu bawmtu a rat tikah cun nan lung a van in pemter te hna lai a ti le biatak a phuangtu keimah kong hi a van in chimh te hna lai amah duh paoh na holh lai lo keimah kong hi nan lung an pemter te hna lai ti le kha cu Thiang Thlarau cu biatak a phuangtu lung a pemtertu a si caah khan an lung a pemter hna anmah holh in a hngalhter hna. Bawipa nih cun minung lung pemter cu chim hlah ca la hmanh cu hme a holhter khawh cu lo mei langak hmanh a hmang khotu Pathian lungtakep hmanh ka holhter la ti khotu Pathian nih cun a ziah dah tuah khawh lai lo le le cu caah cun an lung a pemter hna nan a holhmi hna ca tu ah kha cun annih ca cun holh thei lo bak si nan a rak ngaitu hna lungthin tu ah khan Bawipa nih anmah holh in a theihter hna caah khan an lung rak pem tu kha si le Maka kha hi holh theih lo cu zum lotu hna ca i hmelchunhnak si. Pentecost ni i Thiang Thlarau a rak peknak hna a ruang cu kan pek hna lai, kan kaltak hna lai lo, a zungzal in kan umpi hna lai tiah a timi makha bia a kamhmi hna kha a tlinnak ah hngalhternak ah Thiang Thlarau kha a pek hna i holh theih lo Thiang Thlarau an sinah a rak ṭum ti tette caah hmelchunhnak caah holh theih lo khan an holh tinak si. Cu hmelchunhnak si. Hmelchunhnak. Cucun mah khakha a voi khatnak si. A rak ṭumnak si. Cun a voi hnihnak hi vei ah khan a ṭum ṭhan. Cornelius inn ah khan. Cornelius hi Khrihfa ṭha ngai a si natein Khrih thlarau a co lomi, piangthar lomi an si. Cu tikah thla a cam ai pumpe nan thla a cammi nana ai pumpe mi nana Pathian a kawlmi nana biakinn a fuhmi nana cu Bawipa nih biatak hngalhter kha a duh hna caah khan voikhat cu zanlei nazi pathum i thla cam lio ah vanmi nih a rak ton i Cornelius na thlacamnak hi Pathian nih a hngalh. Pak hna cung i siang ngai i na pekchanhnak hi Pathian nih a hngalh. Cucaah cun biatak na pemh khawh nakhnga le thlarau nan co nakhnga ding caah khi Joppa khua i a ummi Simon inn ah a tlungmi Simon Peter kha Home Crusade va au u ti. Home Crusade ai thoknak hi ka si hi. Home Crusade va au u ti le Home Crusade a tuahpiak hna le Cornelius nih an innpa a hawikom an cingla rualchan vialte a khawmhsuat hna le Home Crusade an tuah le cu tikah an dihlak in an cohlan thawngṭha kha an theih tikah an dihlak in Pathian nih Thiang Thlarau a pek hna ti hmelchunhnak ah holh theih loin an dihlak in an holh ti ko kha. Cu holh theih lo an holh tikah Peter sin i a kal vemi Judah mi hna zong nih khan, aw a ziah mi hihi kanmah Judah mi hna sin lawngah si loin Jentail mi hna sin zongah Pathian nih hin a Thiang Thlarau a toih ve ko hna hi teh ti kha an van hngalh phahnak kha si. Le khakha a voi hnihnak holh theih lo an holhnak kha a voi hnihnak kha cu lawng a si lo. Van um ta rih hmanh holh theih lo kong te kha atu i sifak santlai lo a bawmh hna na thlacamnak kan theih a timi kha a pianthar hlan sala ta ko. Si Khrihfa ṭha tuk cu si natein Jesuh Khrih Thiang Thlarau a co lo Khrih thawngṭha an thei rih lo. Khamhnak taktak kan timi cu Jesuh Khrih thawngṭha si cu mu Khrih nih a kan tuahpiak mi si mu. Si. Cuti si ahcun an pian kan pian thar hlan ah ta ko sifak santlai lo te hna kan bawmhmi thla kan cammi te hna zong hi Bawipa nih a rak kan theihpiak ko tinak si te. Theihpiak a kan bawmchantu khamhnak kan hmuh khawhnak hnga ding ca kot ka ongtu si. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Biakinn phak leh lo ahcun Pathian kawl leh lo ahcun hmuh awk zong cu har tuk le mu. Hong ka kawl law nan ka hmuh lai ti cu aw. Nan lungtak te nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai ti le a biakam si le amah a kawlmi hna sinah cun hmuh khawhnak dingin a lam a kan onpiaktu cu Pathian si. Kan sinah ai langh duhtu Pathian si. Na van chimmi te ka thinlung chuakmi cu a piangthar rih lo, a hrin ṭhan rih lo, sihmanhsehlaw thla a cam, sifak santlai lo a dawt tikah khan kha vialte kha Bawipa nih a philhpiak lo i Bawipa he an i tonnak ding, a piantharnak ding ah khan Bawipa nih lam a sialpiak tinak si cu. Te Bawipa he an i tonnak ding lam bak ah a cang kan ti la cu. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Sana sa kha van pe ko. Te. Le khakha a voi hnihnak Thiang Thlarau a ṭum hmelchunhnak holh theih lo laksawng a peknak hna si ti kha kan hmuhmi si. Cucun Efesa Efesa ah khan voikhat a ṭum ṭhan. Lamkal a ngan 19 ah khan kan hmuhmi cu Paul nih Efesa Khrihfabu sinah a va kal i tipilnak nan rak inn ah khan Thiang Thlarau nan co maw tiah a hal hna tikah khan ya thlarau cu a um le um lo hmanh kan hngalh ṭung lo an ti le kha tikah Paul nih Jesuh Khrih kong thawngṭha a chimh hna. An lu cungah kut a chuanpiak hna, thlarau a halpiak hna. Thlarau a halpiak hna tikah Pathian nih thlarau cu a pek hna le Pakha thlarau an sinah a rak ṭum ti hmelchunhnak ah khan holh theih loin an holh ṭhan. Holh theih loin thlarau kan co ti hmelchunhnak a langhnak hi holh theih lo bak do si. Holh theih lo bak si te. Holh theih lo bak si. Si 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 si. Cucaah cun hika zongah hin Thiang Thlarau an co ve ti hmelchunhnak caah holh theih lo laksawng kha a pek hna ti kha kan hmuhmi si. Si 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 si. Holh theih lo hi keimah zong ka holh ve. Cucun midang thla kan campiak hna tikah khin anmah ca i an lucung kut ka van chuan tikah an nun Bawipa nih khi a ka hngalhtermi ka in phuan a haumi zong khi a um ve tawn. Si si si. Cucun khat cu khiti phuan loin keimah zong theih a ka sanh lomi Bawipa nih um ve. Ah. Anmah nun ah ai thupmi mu. Keimah ka theih a herh lomi amah Thiang Thlarau lawng nih a theih i a nunnak ah luatter a duhmi kha bantuk kha holh theih lo nain a ka holhter i zei ka chim ti zong khi ka hngal lo, zei bantuk ka hal piak ti zong ka hngal lo. Rom a 8 a hme 26 ah cun zeiti hmanh in zeiti hin dah thla kan cam awk si ti kan hngalh lo lio ah Thiang Thlarau nih cun kan herh ning in le Pathian duh ning in kan aiawh in hrum ainak he a kan nawlpiak ti cu kan herh ning cun Pathian duh ning in Pathian duh kan aiawh in ti le khakha Thiang Thlarau nih kan kaa hmang in Pathian sinah kan herh ning a kan nawlpiak tawn ning thlacam ning phun khi si. Le 2014 to, 24 ah khan 9 vei ah khin Africa ah South Africa South Korea South Korea selo South Africa South Africa ah South Africa ah ka va kal ve. An nih hna le bang cu hiti kan vei ah hin pray in spirit, pray in tongue an kan ti ko. Holh theih lo in thlacam u an ti le anmah hrim hi holh theih lo bak in an holh thla an cam. Le khi prophet pa hna khi nihin ni kan chan kan hei lan cu te. Prophet hna hi a dong cang an kan ti le. Nihin ni kan chan zong ah do prophet cu a dong lo cu nemam. Anmah miphun lak tu ah hin Thiang Thlarau hi kan do kan cohlan kan cohlan lo tuk caan do Thiang Thlarau kan sinah ai phuan lo tuk le si cu. Miphun dang nih cun he ti an kawl an hawl thla an cam rawl an ul thla an cam le daw thlarau nih cun nan lungtak tein nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai ti le lungtak tein a kawlmi hna sinah cun ai phuang le a chawnh tuk hna cu mikhi ka va kalnak hna prophet pa hna le bang cu hlan lio Moses Pathian nih a chawnh ning bantuk hin dawh a chawnh bak ko cu minung nih minung hawi beru a bak hin Pathian nih a chawnh ko thawngṭha chim cuahmah lio hin dawh oh I hear it a ti le oh ka theih Ha na min cu cu si na chuah ni thla cu cu si cu bantuk piattana cu na tong rak chuak a ti le a sining vialte zong khi Bawipa nih a min tiang a chimh cu a hna bak hin dawh a theih cu cu tluk tiang in Bawipa nih hin mithmuh kuttok miphun dang hna sinah cun ai phuang ko kanmah miphun sin tu ah hin Thiang Thlarau rianṭuannak hi a rocar tuk i mi hi keimah zong thla ka cam ve mi Bawipa kan miphun sinah i langh ve ko, i phuang ve ko, miphun dang hna na chawnh hna bantukin kan sinah hung kan chawn ve ko, bia, bia kan ruah ve ko, i phuang ve ko, miphun kut tong ti kei cu ka thlacamnak a si le. Cucaah cun a dong lo, a chawnh ko hna, kanmah tu hi chawnh awk ṭha in kan um lo, kan i tuah lo, innka kan ong lo. Jesuh hmanh kha amah khua ah an cohlan lo tuk nak cun khuaruahhar zong tuah kho lo cu. Cun Thiang Thlarau cu a nun nem tukmi, ai toidor tukmi si. Cu cu Pathian cu a principle rengreng by force in rian a ṭuan bal lo cu. Kanmah duhnak tel lo in rian a ṭuan bal lo. Si si. A hmaan tuk, a hmaan tuk. Vai ahcun atu i Singapore ah khin City Harvest Church an um i an pastor hi pastor kong he si. Member thong 30 hrawnghrang an um le worship an van tuah le an van tuah ah khan an pastor pa kha rak dir le atu cu holh theih lo in thla kan cam hna la ti si. An dir lakin holh thei lo khan thlan cam le minute pali panga maw e takhan worship an tuah cun thawngṭha an chim ṭhan le cu tabak cun an Khrihfabu ah khan kalpi le Singapore ah khan an ngan cem pawl an si le i atu i na van chimmi tete Africa lei na van timi te zong kha mu i kan nih Africa pawl kheng keimah zong kum thum ka kal kum thum ngai voi thum voi ah khan Malaysia kum lio khan voi hnih ka kal. Denmark Bible siang kan kai lio ah khan mission in voi khat kan kal le annih cu an i pe law law. Zeidang ah cun fimthiamnak cun vei ah Europe te hna cu an tluk hna la lo, US te hna cu an tluk hna la lo. Cawnsannak le fimthiamnak cun asanain i pekchanhnak ah cun annih cu zakhat ah zakhat bak in an i pe. Nazi pariat i pum ding ti si kha cun pasarih an phan cang le worship khan rak tuah le zapi pariat an phak khan pumnak khan thok te khan sala an i pek tuk tik innka an on tikah khin Bawipa nih thluachuahnak a pek bak ko hna. I zoh atu ah Pathian mi hman kan timi prophet te hna zong cun khi thlacamnak damnak Bawipa nih a hrawmhmi te hna zong khi Africa deuh lawng te khan si saw TB Joshua te hei ti bantuk Alpha Lukau te hei ti bantuk Pastor Chris te hei ti bantuk mu i kannih Laimi hi khi innka on tuk in kan ong lo. Thiang Thlarau sawm tuk in kan sawm lo. Cucaah cun cun pakhat le pakhat hi rian kan ṭuan ṭi kho lo. Pastor te le evangelist zong hi kan i hnachuah. Cun khi pulpit zong ah khi tikah khin keimah ka hmuh ning ah cun Thiang Thlarau hi sawm tuk in kan sawm lo. Cun innka on tluk in kan ong lo. Cun setket tluk in kan i setket lo caah hin atu bantukin Pathian nih hin hman tluk in an kan hmang kho rua lo ti kha keimah zong ka hmuhmi si. I atu i prophecy te holh theih lo kong a dangdang na van chimmi te hna zong kha kanmah nih kan i pek ve innka kaupi kan van on ve tikah dawhawh Bawipa nih a kan hman ve caw. I atu zong ah hin a cio cio ah tiah kan nu le kan pa nih an ti le pastor cio cio ah evangelist cio cio zong ah rawl a ul deuhmi ai setkat deuhmi a caan le a zeizong vialte Bawipa sinah a pe deuhmi cu Pathian nih thluachuahnak a pek hna i an hmur an ka an kut an ke zong a hman deuh hrimhrim ko. I cahuaha i a ummi pastor kan ṭuan ve ko nain evangelist kan ṭuan ve ko nain lumhmuh zi le cahuaha ummi cu kan hmur kan ka zong hi thluachuahnak a um tuk lo ti khin keimah zong ka hmuhmi si mu. Fa sinak conak thlarau fa sinak conak khamhfiannak tu ahcun kanmah tuahmi pakhat hmanh um lo le zumhnak pakhat te lawng si. Si. A mi hman sinak ding caah cun thluarthlap le daithlang cun ngah lo. Ngah lo. A cawk in cawk hau. Cawk hau. A dik bak. Pekchanh. Si, pekchanh hau. Khamhnak cu free si le misual pa zong thlacam lo rawl ul lo pa zong mi vialte nih laksawng a si caah khan kan co dih ko. A zummi paoh nih cun zumhnak in co si. Asinain atu bantukin thlarau thluachuah kan ti ko lai cu. Vancung pennak kan ti lai maw vawlei thluachuah zong vawlei zong sa ko cu. Lai lei zong ah a tha thumi cu vai ah hoi cu an tluk bal hna lo cu. A tha tam deuh mi cu mongkhong hna an tuah an ṭam dum hna an tuah lo zong pa cio cio ah ṭin khat tu mi ṭin li ṭin nga hna an tuh tikah cun a tam deuh ko cu. Cu bantuk in thlarau lei zong ah pastor cacio evangelist cacio zong ah ni sawm li rawl ulh mi le voikhat hmanh rawl ulh bal lo mi cu i khahnak ding cu um lo cu. Yes, yes, yes. Sebak ko. Hi ca hin dawh nin ni kan ram zong ah thawngṭha chim zong ah hin a herh tuk ko rih ti ka ruahmi cu khamhnak kong thlau awk a ṭha lo. Zeicahtiah cun kan nih hi automatic in Khrihfa in kan chuak i Khrihfa in kan ṭhan te khan Khrihfa phung hi biaknak phung hi a thiam in kan thiam. Nan Khrih he kan i tong lo. Cucaah cun khamhnak a dot khatnak hi thlarau conak a si le cucu bia theihnak thawng a si le Jesuh Khrih kong nakin. Johan pakhat ah bia um hmasa bia cu Pathian a si ti Johan pali 24 ah Pathian cu thlarau a si ti le bia le Pathian le thlarau cu pakhat a si le bia theihnak loin zumhnak cu um kho lo. Cucaah cun bia theihnak in zumhnak cu a ra. Cu bia cu kan chungah a luh tikah nunnak petu thlarau ah ai cang. Pathian ah ai cang. Cu Pathian cu kan chung i a nun tikah cu thlarau nih ai timhmi cu kan lungput thlen hi si. Cucaah cun nihin ni ah Laimi nih kan herhmi thawngṭha hi thinlung luat, lungthin serthar, ruahning serthar, Efesa a ngan pali a hme 23 24 ah Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si a timi kha. Cucaah cun Khrihfa kan si kan ti ko bu ahhin kan luat lo tuk thawngṭha chimtu zong kan luat lo. Khrihfa ṭha a simi timi zong kan luat lo. Lungput ah hnahchuahnak, entainak, phorhlawtnak, pumpak thangṭhat kawlnak, Pathian rian kan ṭuan pah kan ti hmanh hin Pathian sunparnak pek le Pathian ram kauhternak hmanh in mah min ṭhatnak a kawlmi kan tampi cu mu. Cucun vawlei mi hna nih an ṭihmi paoh kan ṭih ve, huatnak an kan khat le Thiang Thlarau cu a ngaihchiatter hlah u kan ti le zuri pa nih Khrih thlarau a co lomi nih zum lotu nih Khrih Thiang Thlarau cu a ngaih in chiatter kho lo le zumtu ka si a ti i thlarau a co na tein huatnak le nahchuahnak le duhfahnak in a khapmi nih khan thlarau kha zalong loin kan rial dip ngaih kan chiatter cu. Cucaah cun khati kan ngaihchiatter tikah cun thlarau zalon lo poah ahcun kanmah ah luatnak um ti lo. Thlarau umnak poah ahcun zalonnak um luatnak a um ti le. Cucaah cun thlarau zalonnak um lonak poah ahcun kan luat ti lo. Lungretheihnak nih a kan ṭem tawn. Depression, anxiety, stress, zumtu kan si natein Khrih thlarau a co bu si natein stress a ngahmi, depression ngahmi kan tam tuk. Hi tluk i Pathian daihnak bawi sin lakah daihnak kan co lo ning. Remnak bawi dawtnak bawi sin lakah remnak dawtnak kan neih lo ning. Cucaah cun lungthin ah tharchuah kan herh tuk rih timi hi. Sala kan i lawm tuk na. Atu hi nanmah zan 12 si cang le. Zan 12 si cang. Zan 12 si cang. Bishop pa zong thaizing rian ṭuan ning si nanmah zong. Hi caan utu kha kan zoh ṭhan te lai i atu hi biahal ding hi pahnih lawng kan i hal rih. Nu pastor Pathian rian ṭuannak le Thiang Thlarau laksawng zong kan i hal rih le caan dang utu kan zoh te la le nangmah nai manh caan kha atu kha na busy lengmang le nai manh caan tikah cawn na lini theng si lo nai manh caan tikah khan caan kan zoh ṭhan te na la aw. Oh, siseh, siseh. Le sala hika a kan zohtu vawleicung ramkip in hawidawt vialte hna gospel ministry thazaang suingun chaw le van siseh thlacamnak in siseh atu bantukin online thawngṭha kan chimmi te hna zong thazaang na kan pek lengmang le kan i lawm tuk ti te kha van chim ka van duh i hmaizarh nikhat ni khi Zarual uk biaruahnak kan nei lai. Cun zarhteni khi Norway i ummi Dr. Airit he biaruahnak kan nei lai i cu zong ah cun rak i tel cio ding kan sawm hna. Atu i kan sama a biasak nu he caan kan zoh lai i vai ah kan van sawm ṭhan te lai. Siselaw nangmah nih a donghnak ah thlacamnak te kan ngaih piak law cuticun tah kan biaruahnak kan donghter na ko lai. Eh, siseh. A liannganmi kan biakmi kan Pathian tuzan caan ah Bawipa Gospel Ministry International hmang hi in vawlei khuazakip ah ummi kan miphun hawi hna Bawipa na thiang thlarau rianṭuannak le cawlcanghnak kong he pehtlai in siseh. Bawipa ka Pathian nungnu hna na rian thiang ah Bawipa nangmah na vel nih na kan pom hlawm ve i Bawipa nangmah nih Bawipa na kan cohlan ve nak kong i chim kho le i ruah kho in Bawipa nangmah nih caan ṭha na kan zaangfah caah kan i lawm tuk na min thiang thangṭha ko seh. Amen. Bawipa ka Pathian nung gospel ministry hna zong an rianṭuannak kau chinchin in an lo hma kauhter chin law mi tampi nunnak thlengtu ah Bawipa nangmah nih hmang chin ko sawh hna tiah na thluachuahnak ka ham piak hna. Amen. Tuzan caan ah hika live in a rak ngaimi vialte si hna seh. A hnung ah a rak ngai dingmi vialte hna cung zongah na thluachuahnak tlung ko seh. Amen. Na bia cu nunnak a kan petu le luatnak a kan petu si. Kan pemh khawh lomi, kan hngalh khawh lomi, kan thinlung mit a kan ceutertu le Bawipa biaknak mit in Bawipa ai hmumi le ai cuanmi si loin Thlarau mit in nangmah na bia nih zeitindah na kan hmuh, nangmah nih zeitindah na kan hmuh tiin nangmah hmuh ning in ai hmu thiamtu kan si khawh nak hnga ding caah le khat le khat hi Bawipa na rian thiang ah ai cohlang i siangrual tein na kan timhpiakmi thawngṭha karhternak le na ram kauhternak hnga ding caah hin Bawipa ai bawmmi le ai dirkamhmi kan si khawh nak hnga le na ram a kauhtertu Satan ram a bitter khotu kan si khawh nakhnga Bawipa thluachuahnak kan pe hram ko sawh tiah na kut thiang chungah kan chan. Amen. Lam na kan hruai caah lawmhnak bia kan chim. Kan internet line zong Bawipa tluang tein a dongh tiang te thlua na kan chuah caah lawmhnak bia kan chim. Sunparnak vialte nangmah sinah kan in pek. Thangṭhatnak vialte zong nangmah sinah kan in pek. Nangmah ram kauhnak ca le na sunparnak ca si ko seh. Lawmhnak he Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen.